anything can now be delivered with Uber Eats does not mean you can eat anything. So stop thinking that not food is food. Got it? Food.
Go find her. Sorry, It's okay. How you do this? Sorry, Daddy. You'll get me? I will get her. Daddy, Daddy, wait. Right? Something like this. Bro, what? Yo, water service. እሺ በድጋሚ እንደምን ዋላችሁ።
እንግዲህ አሁን ትንሽ መለስ ብለናል። ወደሚቀጥለው ፕሮግራም ነው የምንሄደው። ፕሮግራማችንን ለመጀመር ተመራቂ ልጆች ወደ ጠረጴዛችሁ እንድትመጡ በአክብሮት እንጠይቃለን። ከዚህ በኋላ ያለው ፕሮግራም የልጆቻችን ፕሮግራም ይሆናል። እንግዲህ ከኋላም ያሉ ሰዎች ወደዚህ ጋር መጥተው ሰብሰብ ብለው የልጆችን ፕሮግራም እንዲመለከቱ በእግዚአብሔር ስም እንጠይቃለን። ዘማሪ ልጆቻችን ወደዚህ ጋር እንድትመጡ በእግዚአብሔር ስም እንጠይቃለሁ። እሺ፣ በመጀመሪያ ዘማሪት ጽዮን የተዘጋጀችበትን መዝሙር ለልጆቹ አንድ መዝሙር ታቀርብና ከዛ በኋላ ወደሚቀጥለው ፕሮግራም እንሄዳለን። ለመግቢያ እንዲሆነን ዘማሪ ታዳጊት ጽዮን ለልጆቹ ያዘጋጀችው መዝሙር መታ ታቀርብልናለች። መዘምራን እስከዛ ወደዚህ ጋር ቀባ በሉ። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። I won't forget what you did for me. I won't forget what you did for me. Oh Lord, you went to hell for me to save me from misery. Oh Lord, you went to hell for me to show me your victory. I won't forget what you did for me. I won't forget what you did for me. Oh Lord, you went to hell for me to save me from misery. Oh Lord, you went to hell for me to defeat my adversary. I sold myself to the serpent. I was stripped of being your son, all alone and deserted, until my faith you reverted. You saved a wretched one like me, though I don't deserve to be. You surrendered yourself for me. With your blood you set me free. I won't forget what you did for me. I won't forget what you did for me. Oh Lord, you went to hell for me to save me from misery. Oh Lord, you went to hell for me to show me your victory. My weight of sin was a burden. My condition seemed to worsen. But then you came to the rescue and Where is your paid Natala? my debt Where is your Natala? that I was due. You have to wear Natala You before. saved a Go best. wretched one like Yeah, Natala. me. Yeah, before Though it. I don't deserve to be, you surrendered yourself
will set me free. I will forget what you did for me. I will forget what you did for me. የተዋህዶ ልጆች እንወድሻለን። ግቢ ከቤታችን በረከታችን ነሽ። በቤት ቆመናል ደስታን ስለሰለሽ። አይናችን ነሽ ማርያም አንቺን አይንኩብን። የተዋህዶ ልጆች እንወድሻለን። ግቢ ከቤታችን በረከታችን ነሽ። በሐሴት ቆመናል ደስታን ስለወለድ። የተወበው እባብ ተዘጋግቶ በአሸዋ ላይ ተተከለች። ከቤትሽ ተረከበ ከተበከለች አይናችን ነሽ ማርያም አንቺን አይንኩብን። የተዋህዶ ልጆች እንወድሻለን። ግቢ ከቤታችን በረከታችን ነሽ። በሐሴት ቆመናል ደስታን ስለወለድ። ከተታል ከቤትሽ ልባችን ቤታትንብሽ ተወለዳችን የቤትትብስቀቀተሉ የግብተወዶ አይናችን በረከታችን ነሽ። በሐሴት ቆመናል ደስታን ስለወለድ። የሕይወት መገኛ የደስታ አብራችሁ እየዘመራችሁ ምስጋና ነው። እግዚአብሔር ለዚህ ያደረሰን ልጆቻችንን ለዚህ ማዕረግ ያሳየን እግዚአብሔር እመቤታችን ጠብቃችን ነውና መዘመር ይገባል። ሁላችሁም ዘምሩ። ነሽ ማርያም አንቺን አይንኩብን። የተዋህዶ ልጆች እንወድሻለን። ግቢ ከቤታችን በረከታችን ነሽ። በሐሴት ቆመናል ደስታን ስለወለድ። አይናችን
ማርያማችን አይንኮብን። የተዋሕዶ ልጆች እንወድሻለን። ቤታችን በረከታችን ነሽ። በሐሴት ቆመናል ደስታን ስለወለደ። ዓይናችን ነሽ ማርያማችን አይንኮብን። የተዋሕዶ ልጆች እንወድሻለን። ቤታችን በረከታችን ነሽ። በሐሴት ቆመናል ደስታን ስለወለደ። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። ሰማይን ያለ ምሰሶ ምድርንም ያለ መሠረት ያጸናው እርሱ ነው፣ ሥራ ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። የባሕርን ጥልቀት የመተነ ዳርቻዋን የወሰነ እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔር አመስግኗ አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። ማዕበል ነፋስን የሚገስጽ ፍጥረቱ ለስሙ የሚታዘዝ ትጉህ እረኛ ድካም የሌለበት እግዚአብሔር ሥራ ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። ንጹሕ ባሕሪ ነው ሁሉን የሚገዛ የነገሥታት ንጉሥ አልፋና ኦሜጋ ዘላለም እርሱ የማይለወጥ እግዚአብሔርን ሥራ ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። ጥበብን የሚገጽ ጥበበኛ ፍርድ የሚያደርግ እውነተኛ ዳኛ እንደሱ ያለ ከቶ አይገኝም። እግዚአብሔርም ግሩም ነው ዘላለም። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራም ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። እግዚአብሔርን አመስግኑት፣ ሥራ ግሩም ድንቅ ነው በሉት። የዘመራችሁ የሰማችሁ ያዳመጣችሁ ሁሉ ዝማሬ መላእክት ያሰማልን። ነቃ ነቃ እንድትሉ የእግዚአብሔር ሥራ መመስከር ስላለበት ዝናቡን ይዞ ንፋሱን አቁሞ በእንደዚህ አየር ውስጥ በእንደዚህ በመሰለ መልኩ ውስጥ የልጆቻችንን ደስታ አብረን እንድናሳልፍ ያደረገው እግዚአብሔር ነውና አሁንም ለእግዚአብሔር ክብር ምስጋና ስለሚገባ አንድ ጊዜ ልብ እንድትሉ በእግዚአብሔር ስም ጠይቃለሁ። ያንስበታል። እግዚአብሔር ይህን ሰጥቶናል፣ ይህን አድርጎልናል። አሁንም እልል እንድንል ያስፈልጋል። እልል በሉ። ነገር በሶስት ይጸናል ይባላልና ለእግዚአብሔር አሁንም አንድ ጊዜ እልል በሉ። እግዚአብሔር ይስጣችሁ። እልልታን የሚወድ ምስጉን ነው ይላልና ማመስገናችሁ የእግዚአብሔር ሰው መሆናችንን ያሳያልና በርቱ፣ ጠንክሩ ለማለት ነው። በዚህ አጋጣሚ ወደ ሌላ ፕሮግራም ከመሻገራችን በፊት እንደ መግቢያ ማለት ነው አንድ ልጅ ወልዶ በአሜሪካ ሀገር ውስጥ አሳድጎ
ለእንደዚህ አይነት ቁም ነገር ማድረስ ቀላል ነገር እንዳይመስለን። ይሄ በእኛ አቅም ነው፣ በእኛ ጉልበት ነው፣ በእኛ ጥበብ ነው ልጆቹን እዚህ አደረስናቸው ብለን ብንል አጉል መመካት ነው የሚሆነው። ሁሉ ነገር የሚሆነው ልጆቻችንን በማህፀን ውስጥ ተጸንሰው ተወልደው በዚህ ሀገር ውስጥ ባለው አስቸጋሪ ሁኔታ ሁሉ አልፈው የዛሬውን ቀን በእንደዚህ በእግዚአብሔር ቤት መጥተው ይሄን ነገር እየተናገሩ እግዚአብሔር ያደረገላቸውን በቤተሰባቸው በጓደኞቻቸው በቤተ ዘመዶቻቸው ፊት እንዲያቀርቡ ያደረገ ማን ነው? እግዚአብሔር ነው። ያለ እግዚአብሔር ጥበቃ እነዚህ ልጆች ምንም ቢሆን ያለንበትን ሀገር ለመግለጽ ለእናንተ የምትሰሙት ነው። ዜና ከፍታችሁ ብታዳምጡ ጋዜጣ ብታነቡ ልጆቻችሁ መጥተው መቼም ጓደኛ ስላልሆኑ ለእናንተ ማለት ነው ለጓደኞቻቸው የሚያወሩትን የሚነጋገሩትን ብታዳምጡ እውነት እግዚአብሔር ልጅን ከምን ውስጥ ጠብቆ ነው እዚህ ደረጃ ያደረሰልኝ። ስለዚህ እኛ እንደ ሌላ ሀገር ተወላጅነታችን እንደ ሀገራችን ማለት ነው ልጆቻችን ከሌላም ሀገር ልጆቹ እዚህ ሀገር ያሉ ልጆች ራሱ ትምህርት ለመጨረስ በጣም ነው የሚያዳግታቸው። እነዚህ ልጆች ግን እግዚአብሔር ረድቷቸው በእግዚአብሔር ጸሎት በእናንተም ጸሎት በቤተ ክርስቲያንም ጥበቃ እዚህ ደረጃ ደርሰውልናልና እግዚአብሔርን ጠብቆ የልጆቻችንን ደስታ እንድናይ ስላደረገን ለሱም ለእናቱ ለወላዲተ አምላክም ክብር ምስጋና ይግባ እንላለን። አንድ ጊዜ እልል በሉ። እሺ እግዚአብሔር ይስጥልን። አሁን ቀጥታ የምንሄደው ከዚህ በመቀጠል የምንሄደው እንደምታውቁት ይህን ፕሮግራም ስንጀምር ለልጆቹ እሺ ሁሉም አቴንሽን እንዲያደርግ እንፈልጋለን። እዛ ጋር ልጆች አዳምጡ። አሁን ቁም ነገር ስለሆነ ያዝነው ለነሱ የሚጠቅም የነሱ ፕሮግራም ስለሆነ ከዚህ በኋላ ያለው እነሱ በይበልጥ እንዲያዳምጡ ይመከራል። ለዛ ነው ዝም በሉ ያልነው። እንደምታውቁት ይህን አምና ፕሮግራሙን ስንጀምር በቤተ ክርስቲያን ልጆች ይመረቁ ብለን ስንል ለምንድን ነው ምን አስበን ነው? ከኛ ደስታን ባሻገር ትልቁ ለነሱ ትልቅ ትርጉም አለው። እነዚህ ልጆች እንደምታውቁት ቤተ ክርስቲያን ይመጣሉ። እስከ 12 ዓመት በእናት እጅ ይመጣሉ፣ በአባት እጅ ይመጣሉ። ከ12 ከ13 ዓመት በኋላ ቁርባንን መቁረብ ይቆማሉ። እንደገና ጉርምስናውም ይመጣል። እንደገና ጓደኞች መፈለግ ይጀምራሉ። ከዛ የዚህ ሀገር ባህል ይዛሉ ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ልጆች ስለ ሃይማኖታቸው ተቀርጾ ወይም ደግሞ ስለ እምነታቸው ይዘውት የሚሄዱት ወይም ደግሞ ኮሌጅ ሲገቡ አዲስ ህይወት ስለሆነ የሚዘምሩት ስለ ቤተክርስቲያን ምንም የሚያገኙት እቺ ትልቅ ማስታወሻ ነው። ለኛ ቀላል ይምሰለን እንጂ ለነሱ ትልቅ ትርጉም አለው። እቺ ሰዓት እንደዚህ ያሳለፉባት ነገር በተለይ ደግሞ የመንፈስ ቅዱስ ማደሪያ ከሆነ ከቤቱ ደግሞ ሆኖ እንደዚህ አይነት ነገር ሲያከናውኑ ለነሱ ትልቅ ትምህርት ይዘው ስለሚሄዱ እንደ ቀላል እንዳናየው ከዚህ በኋላ በየግል የምናደርገውን ፕሮግራም አቁመን እንደዚህ በመረ መልኩ በአባቶች ተከበው ሲመረቁ እኛም ደስ ብሎን እግዚአብሔርን እያመሰገን ሃይማኖታችንንም እያስመሰከር የተዋሕዶ ልጆች መሆናችንን ምስክርነት እየሰጠን ስለሆነ ይሄን ነገር አጠናክራችሁ እንድትቀጥሉ በዚህ አጋጣሚ ለማሳሰብ እንወዳለን። አሁን ግን ከዚህ በመቀጠል የምንሄደው ረዴትና ጽዮን ማለት ነው የአምና ተመራቂዎች ኮሌጅ ገብተዋል። የሚገርማችሁ ጄዲም አለች 3 ሰው ማለት ነው። እንደምታውቁት ኮሌጅ ገብተው 1 ዓመት አሳልፈዋል። እንደቀልድ እዚህ መርቀናቸው እግዚአብሔር አስፈጽሟቸው በሰላም ያው ለ1 ዓመት ይሄ ትልቅ ክብር ነው። እውነቴን ነው። አንድ ብለዋል ማለት ነው። ከዚህ በኋላ 3 ዓመት ነው የምንጠብቀው ማለት ነው። ስለዚህ እግዚአብሔር እነሱንም ጠብቆ 1 ዓመታቸው እንዲያከናውኑ ስለረዳን አሁንም አንድ ጊዜ እግዚአብሔርን አመስግኑልኝ፣ እልል በሉ። እንግዲህ ዩኒቨርሲቲ ሲያሳልፉ ያዩት ኤክስፒሪያንስ አለ ለነሱ እንዲጠቅማቸው እነዚህን ነገ እነሱን የሚከተሉ ናቸውና ለነሱ ያላቸውን ሜሴጅ ወይም ደግሞ መልእክት ረዴት ትመጣና በመጀመሪያ ታቀርባለች። ከዛ በኋላ ጽዮን ትከተላለች። ከዛ ደግሞ ጄዲሾን ታቀርባላችሁ። አሁን በመጀመሪያ ወደ ረዴት እንሄዳለን ማለት ነው። ረዴት ትመጭና እዚህ ጋር ትታያለሽ። እሺ ናሆም አለ ተብሏል። ጥሩ ነው። ብዙ ኤክስፒሪያንስ ካለ ለልጆቹ ይጠቅማቸዋል እና ሁሉም በተለያየ ቦታ ያገኘውን ኤክስፒሪያንስ ለልጆቹ ሼር ያደርጋል። ይሰማል? አይ ይሰማል። እሺ ስለዚህ አሁን ስጀምር ቄሱስን መጀመሪያ ምስጋና መስጠት አለብኝ። ምክንያቱም ባለፈው ተማርኩና እሱን ለመጀመሪያ ለቄሱስ ምስጋና መስጠት ነው።
ከዛ ደግሞ ቀጥዬ ሁላችሁንም አመሰግናለሁ ማለት እፈልጋለሁ። ይህንን መጀመሪያ ዓመቴን በሰላም የጨረስኩት በእናንተ ጸሎት እዚህ ደርሼ ነው። ስለዚህ እናንተንም አመሰግናለሁ ማለት እፈልጋለሁ። ሁሉም እዚህ የተሰባሰባችሁትን እንግዲህ አሁን ለግራጁዌቶቹ ስለሆነ እነሱ ዞር ብዬ ባወራ ይሻለኛል። I'm going to switch to English so that like communication. I feel like my biggest message as far as first year goes and in general through college is like you need to slow down and accept that like things are going to happen at their own pace. Like it won't always be like how you're seeing it in the movies. Like maybe you're not going to find your group of people in the first week. So it's okay to like just take things at your own pace, take things as you will, like day by day, just process everything and have faith that it's all going to shape up the way it's meant to be and it's all going to go great. Personally, I had a fantastic first year experience and this is because I surrounded myself with people that were on the same page as me. It does you no good to have 100 friends if none of them are good friends, So just surround yourself with people that are kind of seeing the world the way you see them, seeing the world the way you see it, and it will contribute to a better first year experience, I think. እና ራስ አመት አሳለፍኩ እንግዲህ እንደገና አመሰግናለሁ እላለሁ እና ለሚቀጥለው በደንብ አጨብጭቡላት እንጂ ይሄ ብቻ ነው እንዴ? በአማርኛ እንደገና ደግሞ ለልጆቹም የሚገባውን መልእክት እግዚአብሔር ይስጣችሁ እና ይሁን አሁንም የምላችሁ እግዚአብሔር ስራ እዩት፣ አድንቁት፣ ተደነቁ። እግዚአብሔር ምን ያህል ልጆቻችንን በጥበብ ጠብቆ አመት አሳልፎ ያሳለፉትን ነገር ደግሞ መጥተው ይናገራሉ። አሁን ደግሞ ወደ ታዳጊ ልጃችን ወደ ጽዮን እንሄዳለን። ጄዲሾ ተዘጋጂ፣ አቤልም ተዘጋጅ። እሺ ወደ ጽዮን። ቀላል ነገር እንዳይመስላችሁ ልጆቹ ትልቅ ዕውቀት እያገኙ ነው የሚሄዱት። የሚያድጉ ልጆች ስላሉ ለሚያድጉትም ትልቅ መመሪያ ነው። ይሄ ሞራል ነው የሚሆነው። ስለዚህ ቤተክርስቲያናቸውን ያስጠራሉ፣ ቤተሰቦቻቸውን ያስጠራ፣ አካባቢያቸውን፣ ሀገራቸውን። ስለዚህ ቀላል ነገር እንዳይመስል በጣም እያደነቃችሁ እግዚአብሔር ይስጣችሁ እያላችሁ ሞራል ስጧቸው። እንዴት አደራችሁ? እንኳን ደስ አላችሁ። My Amaranya doesn't compare to Reddit, so I'm going to talk in English, but I'm sure you guys all understand. So I'm going to face you guys because it's meant for you guys. You guys are just audience. They called me up here to give some advice, and I'm sure you guys all know I'm a college student who's almost done. I'm just finished my third year and I'm going to my fourth year. And I'm going to try and keep it short because I'm sure you guys get lectured all the time at school and probably at home too, so you probably had enough of those. But they say it takes a village to raise a child, and you all are a testament to that. Of course, you've had your parents to raise you, but you also had your extended family, your friends, your neighbors, our wonderful Habesha community, and this church. This church is your home. So when you leave, if you are leaving, don't forget about here. I know, like, when you come here, everyone asks, how's school? That's like the number one question. And I'm not gonna lie, I haven't came to church that often because I've been dreading that question. Like, that's the number one question I hate because I'm just trying to get through. But you know what? I shouldn't have to avoid a place because this place is my home. When you come here, it's not to see people, it's for God to continue a relationship with that. So with our community, with our village, I just want to say thank you to you guys. It's not only the parents, you guys have also helped these children get to this point. This is a huge thing. I know, like you guys, Brahanu said that high school is just the bare minimum, but it's a lot to get through high school and even more to be able to get to college. So thank you to all of you guys for helping them get to this point. When they asked me to give this speech, I felt a little shy and actually embarrassed because I'm going to be honest with you guys, my first 3 years were very challenging. I was pre-med, I've changed my major like 4 times. Everyone says like, everyone's going to give you a positive advice, right? No one's going to try and, I don't want to scare you guys, but it is hard because it's completely different. Like there's no way that advice will never compare to what you're actually going to experience. So, okay, sorry. I've been in college for 3 years now, and I'm going into my last one, and I just figured out what I actually want to do with my life. Like back in December,
Like 3 years I've been in college and I just figured it out. And honestly, when I did figure it out, it felt like a weight had lifted off of me. So, but at the same time, if someone had told me the same struggle that they went through when I was a freshman, I would have felt a lot less alone and ashamed these past couple of years, because I have all of these older people that have completed college successfully. They give me great advice, and I felt a little embarrassed that I didn't have the same experience as them. I felt a little dumb, to be honest, because I was like, well, it seems like they had it a lot easier. Why am I struggling? I was a straight A student in college. I barely had to study. And here at the student center, I had other older students walking by me. They probably thought I was crazy because I was crying in public like that. But you know what? It taught me a lesson. In high school, your teacher teaches you 80% of the time, and you teach yourself the remaining 20%. But in college, it switches around completely, and that caught me off guard. After that exam, I felt like it was a mistake I got into that school. I go to UF, it's my dream school. I was like, there's no words, the happiness that I felt when I got in. But after getting that grade, I felt like it was truly a mistake. I was like, how did they accept me? Maybe they accepted me just because I was a minority. But that right there, that thought right there, that's the devil talking. Because I'm serious, you made space for yourself in that environment. That environment wasn't built for us, but here we are now. In America, you're known as a black student, but you're also a minority, you're Habesha. So and especially no shame to you men, but school wasn't meant for women at the beginning. But you know what? You guys came here. Your parents came across an ocean. They came as refugees. They did all these sacrifices. They avoided college to give you this experience. Many of you guys probably didn't go on family vacations like your classmates and stuff because your parents were working to provide your education. Well, it's for this now. This degree is not only yours, but also theirs. And I want you guys to remember that. Every action you do is not only for you, but also for them. Because whose last name is it? Your parents. Your family. That's your legacy. So you need to remember that. Whenever it gets discouraging, please don't be discouraged, because this probably sounds super typical, but God is truly by your side. Like, I felt miserable. I was I don't even know how sad I was. But then this past semester, I felt like a light was shining on me. I felt like the sun was shining on me, but it wasn't the sun, it was God's light. Because like I said, that God will truly show you the way. Like, no matter what, do not forget that He's by your side. I called my dad probably 4 times a day freshman year because I didn't have any friends. I was struggling in school, but my parents are my best friends. My brother is my best friend, but sometimes they're too busy. Well, you know who you need to turn to next when everybody else is too busy for you? Your Bible. I'm telling you, you will find a passage in there that will calm your heart. And you need to remember that He is always there for you. You're probably going to make lots of friends in college. I mean, for me, it was a pandemic, so I didn't really get that opportunity and stuff. But these people are going to come and go. Your number one best friend is God and your Bible. Read your Bible like you read your textbook. Keep it right by your bed. Read a passage in the morning, read a passage at nighttime. I'm telling you, anything that you're going through, that's going to be the key. Because, we're just trying to survive, right? But you shouldn't be trying to survive. You should be trying to thrive, to fully enjoy it. It's not about something just getting through. You want to enjoy every experience. Because there are going to be lessons that you learn in the classroom that will also take you outside, but there are also going to be lessons outside of the classroom that you probably will use more in your life. So make sure to not get distracted. Also, don't compare yourself. Most of my family is pre-med and stuff. I changed my major and I am the happiest I've ever been. I've had adults tell me, why aren't you doing that? You should be a doctor instead. No, don't listen to them. Listen to your heart, because who's in your heart? God. God is this degree, like I said, is for them, but you're living the rest of your life for you. So make sure you choose a career that you actually enjoy. And don't feel pressured if your classmates have figured it all out by the first year, because everyone goes at their own pace. So also remember though, as you're asking God to guide you through this new adventure, to make sure you do every action in His name. I said that, you have your country behind you, you have your family, but also every action needs to be with God in your heart. And to make sure that you guys do everything with the fruits of the Spirit, which are love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Really
remember these fruits of the Spirit. I learned them when I was 8 years old because I was in a Bible club, but these will guide you through every chapter of your life. You need to make these like breathing, basically. Incorporate them into your daily routine. Write them on your mirror, but do every action with this. I promise you, your life will be, every desire you've wanted will come through. But on that note, I'm really proud of you guys. I pray this new journey of yours is blessed with everything that you desire. And just want to mention something. So last summer, I went to Ethiopia, and I went to Qatar, which is rural Ethiopia. And I was visiting my dad and my mom's village. And while we were exploring, I walked onto the school that my dad learned in. And there are students that are over there. It was a Saturday. They're learning about physics. And me personally, I would never go to school on a Saturday, ever. You wouldn't catch me in there at all. That Saturday is like my holiday. But seeing them studying on a Saturday, there's no amount of kibud I had for those students. But then, when I looked at their surroundings, their school, their walls are made of inchet. Their roof is korkoro. The walls have space in between them, wind, rain comes inside, the floor is dirt. These students, there's over 400 students at this school, and there's only 6 classrooms. 6 classrooms. I was blessed by Esprahanu and this church to go to St. Mary's. I'm sure you guys all know about St. Mary's. This school has big white buildings, right? I was one of 10 black students in that school out of 450 white students, but I was given every resource like these other students, right? And that's where my love for education has started. So over there, like when I went to Ethiopia and I compared my education to theirs, it's not fair. It's not fair at all. These kids are farmers' children. I come from farmer roots. My dad was a farmer. My mom was a farmer. My grandma, my grandpa. But here I am now. Here are all of you guys. You guys have all left, whether it be Qatar or Addis Ababa, whatever. You guys are all here now in America. And you guys have gotten your children to this level, but these kids, I don't know if they have parents to help them. Half of them can't come to school because they have to their parents' farm, and it's not fair, you know. So for last month on my birthday, as a college student, I wanted to do something to help. One day when I'm in medicine, I want to start a clinic in Ethiopia, but I don't want to wait 10 years from now when I have money. I want to start now because these children shouldn't have to wait for that, you know. We have to remind them that we're behind them, we support them, we haven't forgotten them. That you guys were once them. These kids are just you, 20 years, 30 years, 40 years younger, you know? So I want you guys to see your face in them. I want you to see your brother, your sister, you know, your child. These are our children. These are the children of Ethiopia. These are the future, you know? So I started this organization called Back to Our Roots because this is Ethiopia, Qatar is where my roots are from. And the mission of this organization is to provide money to rebuild the schools and provide school supplies and uniforms for the underfunded children, because if these kids can't have uniform, if they can't have school supplies, they can't go to school. How unfair is that? For us, we never had that problem, ever. Could you imagine telling your kid, oh, I'm sorry, you can't go to school because you don't have a notebook? How sad is that? In Ethiopia, knowledge is wealth. Even here, knowledge is wealth. My dad has told me that every day. Knowledge is wealth. No one can ever take your knowledge away. Ever. But in Ethiopia, it truly is. Knowledge is wealth, because that's the difference between living in poverty and living a step up. If you want Ethiopia to progress, we need to help our students. Obviously, yes, the economy is a part of it, but these students, the only way they're going to be able to provide for their families is if they are able to leave Qatar. How are they able to do that? By getting their education and moving to a bigger city. You guys are fortunate enough to come here, whether it be through DV or through refugee status, but some of these kids never will be able to come here. So my organization is called Back to Our Roots. I'm raising money for these children. I'm starting in the area where my parents are from, but my goal eventually, when I am more established in my career, is to move on to the other rural areas of Ethiopia. Right now, I have a goal of $5,000 by
August or September, and right now I've reached $2,600 since last month when I started this. So you guys are my village. You helped raise me, you helped raise them, and you know, I graduated 3 years ago, but I don't want to wait for a big moment all the time, you know? So I'm coming back to you guys to ask for your help to help me reach my goal so I can provide these kids. I plan on designing backpacks back home and providing the school supplies by buying it from people in Ethiopia so it supports their economy instead of this economy, especially because America does not want to help us, but I'm not going to get in politics. But anyways, so my plan is to do that, and I would like your help to reach my goal, God willing, if I can. I appreciate anything, even if it's just words of advice, whatever. But anyways, thank you all for listening, and thank you to Kes Brahanu and the church for letting me deliver this speech. I really appreciate it. You guys are my home. Thank you. እግዚአብሔር ያሳድግልን እና መጨረሻቸውን ያሳምርልን ነው ትልቁ ነገር እና አፋችንን ያዘጋችን እና ጽዮን በእውነት ድንቅ ነው። ልጆቹ እዚህ ሀገርም የተወለዱ አይመስልም። ከኢትዮጵያ መጥተው የሀገራቸው ጉዳይ እኛ ከምናስበው በላይ እነሱ ተጨንቀውበት ለሀገሬ እንዲህ ማድረግ አለብኝ፣ እኛስ እዚህ በድሎት ነው ያለነው፣ ምግብ ተርፎን ነው የምንጥለው፣ ልጆቹ ግን ሊማሩበት እንኳን ክፍል የላቸውም ብላ አይገባቸው አእምሯ ላይ ጽፋ መጣች። እኛ ልጆቻችን ስንወስድ ይሄን ነው የምናሳያቸው። አገራችሁ ይሄን ነው የሚመስለው፣ ያደጋችሁበት መንደር ይሄ ነው፣ ያደግኩበት መንደር ይሄ ነው፣ የኛ የሚማረው ችግሩ ይግባችሁ፣ እናንተ ደልታችሁ ብትኖሩም አገራችሁን እንዳትረሱ ለቁም ነገር ስትደርሱ ብሎ ማስተማር ቀላል ነገር አይደለምና ለልጆቻችን ሁሉ ለሷ የታደለችው ማስተዋል ያድልልን ነው የምንለው። እግዚአብሔር ይስጥልን። ይሄ ትልቅ ንግግር ነው። ከልጆቹ ማምከር ባሻገር ስለ ሀገር ማሰብ እዚህ ሀገር ልጅ ይሄ ትልቅ ሰጥቶ ነውና እግዚአብሔር ይስጥልን። አሁንም ወደሚቀጥሉት ልጆቻችን እንሄዳለን። ፕሮግራሙን ግን እያማረ የደመቀ ደስ እያላችሁ እንዲሄድ ከዚህ በመቀጠል ደግሞ ልጆቹ ኬክ ይቆርሱና ኬኩ አጠገባቸው ስለቀረሰ እናንተም እየበላችሁ እየጠጣችሁ ደስ እያላችሁ ፕሮግራሙን ትከታተላላችሁ። ወደ ጄዲሾና ልዑልም አለ ተብያለሁ፣ ናሆም አለ፣ ብዙ ናቸው። እንግዲህ ያው ከልምዱ ነው አይደለ? ካለፈው ዓመት ዛሬ አሻሽለናል። እርግጠኛ ነኝ ትንሽ የተሻሻለ ነገር አለ። የሚቀጥለው ዓመት ደግሞ ብዙ የምናሻሽለው ነገር ይኖራልና ከእግዚአብሔር ጋር ልጆቻችን ብዙ እግዚአብሔር ብሎ በእመቤቴ ቤት በረከት ነው ያለው። እንደምታዩት ልጆች ተወልደው ለቁም ነገር ደርሰውልን እዚህ የተወለዱ ልጆች አድገው ተጠምቀው ዛሬ 12ኛ ክፍል ጨርሰው እያስመረቀን ያለ ነውና የሚቀጥለው ዓመት ደግሞ እነዚያ ሁለተኛ ዓመቶቹ ከጎን ሆነው የአንደኛ ዓመቶቹ ደግሞ ከፊት ለፊት ሆነው እንደዚህ እያደረግን ደግሞ እየተመካከርን አሳምረን ፕሮግራሙን የበለጠ እንዲያምር እናደርጋለን። እግዚአብሔር ይጨመርበታል። አሁን ግን ኬክ ይቆርሱልንና ኬክ እየቆረሱ ኬክ እየታደለ ደግሞ ቢቀጥለው ፕሮግራም ይካሄዳል ማለት ነው። አሁን ወደ ኬክ ቆረሳው ነው የምንሄደው። ስለዚህ አንድ ላይ ኬኩን አንድ ላይ እንቆርሳለን እያሉ ነው። ስለዚህ የሁሉንም ኬክ ከዛ ጋር ጀምሩና እየቆረሱ እግዚአብሔር ይመስገን እያልን አብረን ዘምራለን ማለት ነው። እህቶቻችን ኬኩን ለመቅረስ ሬዲ ከሆኑ እንድትነግሯቸው ነው። እሺ፣ ደህና ነው። እሺ፣ ኬኩን እስከሚዘጋጅ ድረስ እስከዛ ድረስ አሁንም አንድ ንግግር እንሂድ። ጄዲ እዚህ ጋር ነይና ጄዲ። እሺ፣ ጄዲ ደግሞ ለነሱ ያላትን አስተያየት እስቲ የምትለውን እንግዲህ የአንድ ዓመት ኤክስፒሪያንሷን ደግሞ እሷ ሼር ታደርገናለች። ጄዲ እየመጣች ነው። ጎበዝ። መጀመሪያ ማለት ፈልጎ እንኳን አደረሳችሁ ለሁላችሁም፣ ለቤተሰባችሁም፣ ለቤተ ክርስቲያን ሁሉ። አሁን ለግራጁዌቶቹ አወራለሁ በእንግሊዝኛ። I just finished my first year of college and I have
little bit of advice. I'll make it quick though. So my first advice would be find other Habesha students at your school. Like for me, that was like a big community for me. The Ethiopian Eritrean Student Association, a lot of colleges have that. So like finding like Isa, like for me, like I made a lot of my friends through that. So like we drove like 2 hours to the nearest Orthodox church together for Pasika. We would we celebrated Atash together. We would host dance workshops where we like teach others like around the whole school how to do different dances. We would host bunna ceremonies, and like we even like made shiro together one night. So like it really helps you like find a community. Like so I definitely recommend that. My next advice would be to like don't hyperfixate on grades. College is a lot different than high school. It's not going to be as easy to get all A's. It's not going to be as easy to get into every club you want or do everything that you want to do. So realize that it's going to be a little bit more of a competitive environment. But decide like what you you're gonna have to you won't be able to do 10 clubs like you were able to do in college in high school. Like you're gonna have to like prioritize what you want, and then also realize that like it won't be as like simple as it was in high school. And my third advice would be like in regards to like academic interest. A lot of you like will probably go into like college deciding that you want to be like one specific thing. Like I want to be a lawyer, I want to be a doctor, I want to be an engineer. But you're gonna realize like as you're navigating like through your education that like your interests are gonna change, your major is gonna change, and that's like I believe it's like 80% of students change their major or something like that. So like don't be like mad at yourself if that happens. It's like really natural, and it's just part of like the college experience, and that's it. ኦቨር ቴሪሾም እግዚአብሔር ይስጥልን። ሁሉም ሲመጡ የራሳቸው የሆነ ስጦታ አላቸው። ጄዲ ደግሞ ይዛልን የመጣችው ምንድነው? ኮሌጅ ስትገቡ እግዚአብሔር እንዳትረሱ፣ ቤተክርስቲያን ሄደን እንደዚህ እያሳለፍን ነው፣ እንደዚህ ጎበኘን፣ የኢትዮጵያን ባህል አየን እና ትልቁ ነገር ሌላ ዓለም ነው። ኮሌጅ ውስጥ ያለው ሰው እነሱ ናቸው የሚያውቁትና እዛም ሄደው እግዚአብሔርን አለመርሳታቸው የሆነ ጽፋ የሄደችው ነገር አለ ማለት ነውና እግዚአብሔር እንዳትረሱ ብላ በጣም አሳስባልናለች። እንደገና በትምህርት የሚያገኘችውን ኤክስፔሪያንስ ነግራናለችና ጄዲሾን እግዚአብሔር መጨረሻዋን ያሳምርልን። ተመርቃ ደግሞ ለንግሯ ለሁሉም እንደዚሁ ተመሰብስበው ምን መርቃቸው ጊዜ ያደርሰን እንላለን። እግዚአብሔር ይስጥልን። እሺ ኬክ ሬዲ ነው። እሺ አሁን በመቀጠል የምንሄደው ኬክ ቆረሳ እንሄድና ኖይ ተዘጋጃለ፣ ናሆም ተዘጋጃለ። ከዛ ሁለታችሁ ታቀርባላችሁ ማለት ነው። ከዛ በፊት ግን ኬኩን ይቆርሱልና ልጆቹ ማለት ነው። እስከዛ ድረስ ማስታወቂያ ልናገር። መኪና የተዘጋ ነገር ስላለ ቶዮታ ካምሪ KPM N94 ወይም ደግሞ KPM N94 ታርጋ ቁጥሩ የሆነ መውጣት የቸኮሉ ሰዎች ስላለ መንገድ ተዘግቶብናል ብለዋል። እሱን ለመናገር ነው። እሺ እስከዛ እስከሚዘጋጁ ድረስ አንድ መዝሙር እንዘምራለን በጋራ። እንግዲህ ስሟን ጠርተን አፍራን አናውቅምና በቤቱ ስሟን ስንጠራ ልጆቻችን ጠብቀን እዚያ ያደረሰችንን እመቤታችንን ደግሞ እናመሰግናለን። ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ የሚለውን መዝሙር በጋራ አብረን እንዘምር እስቲ። ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬስ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና። ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬስ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና። ጨለማው ቶይ በጠላት አገር ለዘመናትም ስረገጥ ስኖር ዲያብሎስ ማርኮ ሲያሰቃየኝ የዓለሙን መድን ወለድሽልኝ። ከአባቶች ርስት ከአገር ወጥቼ በአሕዛብ አገር ስኖር ሸሽቼ ደርሰሽ አጽናንተሽ አከበርሽኝ ብቸኝነቴን አስረሳሽኝ። ስምሽን ጠርቼ መቼ
መቼ አፍራ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ድንኳኑ ሞልቶ ሰው ታድሞ አስተናባሪው በጭንቀት ቆሞ ምን አቀርባለሁ ብዬ ስቸገር ምልሻት ደርሶልኝ እንዳንኩኝ ከማፈር ያሰብኩት ሀሳብ ደመና ሆኖ ቢበተንብኝ እንደ ጉም ተኖ ይሆናል ያልኩት ሳይሆን ቢቀርብ በማምላክ እኔስ ተስፋ አልቆርጥም። ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና እናት አባቴ ባያስታውሱኝ ዓለም ንቃ ገብታ ብትተወኝ አንቺ ካለሽኝ ምን እሆናለሁ አውሎ ነፋሱን ባሮን አልፋለሁ መከራ አብዝቶ ቢያስጨንቀኝም አላቋርጥም ያንቺን ምስጋና አላቋርጥም ያንቺን ምስጋና ውለታሽ ድንግል አለብኝና ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድ የምመካበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ክፉዎች ደርሰው ቢዝቱብኝ አንቺ መውደዴን አያስተውኝ ባሕዛብ ማኅበር ስምሽን ስጠራ መከታ ሁኚኝ እናቴ አደራ ጠላቴ ደርሶ ቢያንገላታኝ መከራ አብዝቶ ቢያስጨንቀኝም አላቋርጥም ያንቺን ምስጋና ውለታሽ ድንግል አለብኝና ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ስምሽን ጠርቼ መቼ አፍራለሁ ማርያም ብዬስ መቼ ወድቃለሁ የምጽናናበት ስምሽ ነውና ድንግል ሆይ ላቅርብ ላንቺ ምስጋና ዝማሬ መላእክት ያሰማልን። አሁን ወደ ኬክ ቆረሳው ነው የምንሄደው። ጋይስ ሬዲ? እሺ እነሱና እግዚአብሔር ይመስገን እግዚአብሔር ይመስገን ያው ተወልድብኝ እግዚአብሔር ይመስገን እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ ያደረሰን ለዚህ ያደረሰን እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ ያደረሰን እዚህ ደረሰን እግዚአብሔር ይመስገን እግዚአብሔር ይመስገን እግዚአብሔር ይመስገን ለጌታዬ ለእመቤቴ ለድንግል ማርያም ስለ ውለታዋ ምን እከፍላታለሁ? ላመስግናት እንጂ ላመስግናት እንጂ ሌላ ምን እላለሁ? ወላጆች ኋላ ግቡ እሺ ተመራቂዎች ተቀመጡ። ተመራቂዎች ወላጆች ከኋላ ቆሙ እንዳለ
ላመስግነው እንጂ ላመስግነው እንጂ እየዘመራችሁ ላምን እላለሁ ስለ ውለታዋ ምን እከፍላታለሁ ላመስግናት እንጂ ላመስግናት እንጂ ሌላት ምን እላለሁ ላመስግናት እንጂ ላመስግናት እንጂ ሌላስ ምን እላለሁ ወደ እግዚአብሔር ቤት እንባሉ ጊዜ ደስ አለኝ ነው የሚለው። እውነት እላችኋለሁ ክርስቲያን ሆኖ ይህንን እድል ይህንን ኦፖርቹኒቲ ሚስ ማድረግ መቼም በእውነት እኔም በምን አይነት ትርጉም እንደምትረጉሙት አላውቅም። ይሄ ደግሞ መቼ እንደተጀመረ እንዴት እንደተጀመረ ማንም ፕላን ሰርቶ የሰራው አይደለም፣ የእግዚአብሔር ፈቃድ ነው። ይኸው የዛሬ ዓመት የተመረቁት ልጆች በኮሌጅ ደረጃ ያገኙትን ኤክስፒሪየንስ ሼር ሲያደርጉ መሰረታቸው ሃይማኖት ነው፣ መሰረታቸው እግዚአብሔር ነው። አያችሁ ለምን ከዚህ ውስጥ ስለወጡ ነው። እና እናንተ ደግሞ እነዚህ ልጆች 18 ዓመት ሙሉ በእድሜያቸው ሙሉ ስታሳድጉ እርግጠኛ ነኝ መቼም የሆነ ነገር በሕይወታቸው ሊሆን ይችላል ማትሉት ብዙ ነገር ገጥሟቸዋል። እንደው እግዚአብሔር ማለት ልጄን አድንልኝ ልጄን እንዲህ በልልኝ ብላችሁ ብዙ ቃል አሰምታችኋል ለመድኃኒዓለም ለኢየሱስ ክርስቶስ እና ይህንን ሁሉ የምታስቡበት ዛሬ ነው። እና የሁለት ባለ ሚስቶች ታሪክ ልንገራችሁ። ባለ ሚስቶቹ በባህር ዳር የሚሸራሸሩት ባህሩ እንደዚህ ነው። ባህር ዳር እየተሸራሸሩ ታዲያ ምን መጣ መሰላችሁ? ኃይለኛ ነፋስ መጣና ከሚስት ጎን ባልን ነጥቆ የት ወስዷል? ባህር ውስጥ ወርውሯል። ከዚያ በኋላ ምን ትላለች መስላችሁ? ስላደቁ እግዚአብሔር እነዚህ ልጆች ምን ጊዜም ቢሆን በማንም አይተዋቸው እና ይኸው ልጆችን እንኳን አየናቸው። አሁን ቅድም ሲሆን የተናገረችው ማይኖሪቲ ደግሞ የውጭ ሀገር ሰዎች ነን በቋንቋችን በባህላችን ደግሞ ሁለተኛ ደግሞ ኢትዮጵያ በልበ ኩራትና በልበ መንፈስነት በታላቅነት ነው። ይሄ ደግሞ ደካማ ለሆኑ ሰዎች አይስማማም እንደሆነ ነው። ታዲያ እግዚአብሔር ከያዝን የሁሉ ይሰናት ሁሉ ይስተካከላልና አሁን ለነዚህ ልጆች የምለምንላቸው መጸለይላቸው መድኃኒዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ቅዱሳን መላእክት ሁሉ አብረው ተከተሉ። ፕሮፌሰር ስቱደንት they not have a right. You have the right to give you enlightenment for your mind. Next year also we are going together. Maybe next year we will see each other and ሁላችሁም ቦታችሁን ያዙና ደግሞ ወደሚቀጥለው ፕሮግራም እንሄዳለን። ልጆቹም ያሳዩ ብዙ ነገር አለ። አመነጠል ቦታችሁን ያዙላችሁም ወደሚቀጥለው ፕሮግራም አሁን ከዚህ በኋላ ደግሞ በመቀጠል ታዳጊ ልጆቻችን ለነሱ ያዘጋጁትን ጽሑፍ ያቀርቡልንና ወደ ሉልና አሁን ወደ ሉል እንሄዳለን። ልጆቹ እስከሚዘጋጁ ድረስ ለልጆቹ የተዘጋጁባቸውን ሉል ወደዚህ ጋር ትመጣለን። እሺ እናንተ ወጣ እዚህ ጋር ከፈታ አድርጋ በቃ አንድ ጊዜ ልጆቹና ሉል ወደዚህ ጋር ይመጣና ደግሞ አሁን እሱ ደግሞ ኤክስፒሪየንሱን ሼር ያደርጋቸዋል ማለት ነው። እሺ ለሉል ደግሞ የሚመክራቸውን እናዳምጣለን። ኬኩ እስከዛ ይታደላል። እነሱን ቁጭ ብለው ያዳምጣሉ ማለት ነው። እሺ ሉል Good afternoon, everybody. Just to confirm, Ismail is my best friend. But first off, let's give a round of applause to these amazing graduates right here. You know, they went through a lot. Class of 22 did go through a lot with COVID and everything, and they have to get their
your back. And so, to be honest, when it comes to college, there's not too much advice I can start because, you know, I've been doing my own thing for around a year now. I mean, if you know, you know. If you don't, you know, ask my parents. But I want to tell you what I learned from when I was young. So, over the past year, you learned a lot about independence and doing your own thing. So, what I want you guys to learn as well is time management. That'll make or break everything that it comes to your year, and how you cram everything or how you give time to yourself really makes a deal with all how you study. And also, when it comes down to it, you're gonna have no one else to watch your back, and you're gonna have to be in a whole new environment. So, in all of that, you have to make sure that you're self-dependable and that you're mentally strong, that you don't get pushed, and that you don't fall into peer pressure for what others think. Because, in the end of the day, it's you against the world, and if the world wins against you, then what good are the morals you stand on? So, you know, think about that. And as well, the last thing I want to give you is, honestly, don't think too much about, you know, grades and how academically you're failing. Don't stretch it too much because as good or bad as you do, this is your first year and you have a lot more milestones and schooling by grade semesters to pass up on. And so, whether your first semester is a good give or take, or even if it was bad, you didn't do as well, take it as a lesson and just know that the next time you come back, you'll bounce back on. So, never take a loss as something that you want to fall back on. Take it as something that you leap forward off of. And after that, I congratulate you guys. I'm extremely happy to see you guys all walk the stage and be here at church to celebrate this blessed day. Congratulations to all of you, and thank you for having me up here. ጎበዝ ሉል። ያው እንግዲህ ብዙ ጊዜ ወንዶቹን አንጠብቃቸውም፣ ሴቶቹን ብቻ ነው አለ ፐብሊክ ስፒከር ማለት ነው። ይኸው እንግዲህ ሉል አሳይቶናል፣ መስክሯልና አሁን ደግሞ ለሆሜ ይመጣና ደግሞ ይጨምርበታል። ከዛ በኋላ ያው እንግዲህ እንደማያሳፍሩ ወንዶቹም እንግዲህ እዚህ ይጠፋሉ ብለን የምንላቸው ወንዶቹን ናቸው። ቀድሞ ለመጥፋትም ሴቶቹ ብዙ ጊዜ እናቶቻቸው ስለሚከተሉ ብዙ ጊዜ ማያሳፍሩንም፣ ግን ወንዶቹ ትንሽ አስቸጋሪ ናቸው። ሉል የመሰሉ ልጆች ስላሉ እግዚአብሔርም እንደነሱ የመሰሉ ልጆች ስለሰጠን እግዚአብሔር ይመስገን። አሁን ናሆሜ ወደዚህ ይምጣና ደግሞ ናሆሜ ይናገራል። በነገራችን ላይ መካከላችን ላይ ዲያቆን ፊልጶስም አለ። እንግዲህ ለምን ዝም እንዳለ አናውቅም፣ ግን እስቲ ደግሞ እሱም ተማሪ ነው፣ አምና ተመርቋል፣ አገልግሎቱንም ያውቃል። ቤተክርስቲያን ውስጥ ነው ያለው፣ ቤተክርስቲያንን እያገለገለ ነው። ከአገልግሎት ጋር እግዚአብሔር ከመራዳት ጋር በእግዚአብሔር ቤት ውስጥ ከመኖር ጋር ምን ይመስላል ኮሌጅ የሚለውን ደግሞ ከሱ ግድ መስማት አለብን። ቀላል እንዳይመስለን እያገለገሉ እግዚአብሔርን እያስባረኩ እየቀደሱ እንደገና ትምህርት መማር ቀላል ነገር አይደለም። ምክንያቱም ብዙ የሚያየው ነገር አለ እና እሱ ደግሞ የበለጠ ለእግዚአብሔር ቅርቡም ስለሆነ ለልጆቹ ደግሞ ከእግዚአብሔር ጋር ምን መምሰል አለባቸው፣ እግዚአብሔርን እንዴት አጥብቀው መያዝ አለባቸው፣ እንደኔም ይቻላል የሚለውን ነገር መምከር ስላለበት ቢናገር እንመክራለን ብለን እናስባለን። ለእሱ እንሰጥና ወደ ናሆሜ እንሄዳለን። እሺ ዲያቆን ፊልጶስ አጨብጭቡ እንጂ እንዴ! ዲያቆን እኮ ነው። Alright, thank you for በአማርኛ በጀመረ እንዴ ተውላጅ በአማርኛ በጀመረ ያው ያለፈው ዓመት አብቻለሁና መድገም አያስፈልግም ብዬ ነበረ። ያው አልተዘጋጀሁም ነገሩና ግን ያው ስለመጣችሁላችሁም እናመሰግናለን እና በዚህ ዓመት ለተመረቁት ተመራቂዎች እንኳን እግዚአብሔር ለዚህ ያደረሳችሁ ማለት ፈልጋለሁ። ወላጆችም ያው የእናንተ ትልቅ ልፋት ነውና ሁላችሁም እንኳን ደስ ያላችሁ። ያው በእኔ በኩል ለመምከር ገና ስላልደረስኩ ያው ተማሪ ተብዬ ስለማልታወቅ ያው ትንሽ ደረጃ ኮሌጅ ጨርሼ ያው የዛሬ 3 ዓመት ብናገር ነው የሚሻለውና እንኳን አደረሳችሁ። I would like to say congratulations to all and every single one of you guys, and yeah, I'm happy all of you guys made it. Thank you. እንግዲህ አላደኩም ገና ነኝ ብለዋል። እግዚአብሔር ያሳድግልን። በቤቱ እያገለገለውና በቤቱ ደግሞ እንዲሁ እያገለገለ ጨርሶ እግዚአብሔር የሰራልኝ ብሎ የሚመሰክርበትም በምክር የሚበቃበትም ነገር ያሳየን። እግዚአብሔር በቤቱ ይጠብቅልን እንላለን። እሺ በመቀጠል ናሆም እስከሚመጣ ድረስ ልጆቻችን እነሱ የሚከተሉ ለ2 ዓመት እንደምታውቁት በዓለም ላይ አንድ በሽታ ገባ። አንዳንድ ጊዜ አንድ ነገር ሲመጣ ለመጥፎም ነው ለበጎም ነው።
በጣም በዓለም ላይ በሚሊዮን የሚቆጠሩ ህዝቦች ስናጣ በቤተክርስቲያን ላይ ግን ትልቅ ለውጥ አምጥቷል። የመጣው ለውጥ ምንድነው? ኮሮና ያመጣው ለውጥ ምንድነው? ትዝ ካላችሁ አገልግሎት ሁሉ በተዘጋበት ወቅት ድሮ ዩቲዩብን ማንም የማያውቀው ዩቲዩብንና ዙምን መጠቀም ጀመርን ማለት ነው። ከዚህ ድል ተጠቃሚዎች አንደኛው እኛ ነን። ቤተክርስቲያናችንም ላይቭ የሚተላለፈውን ነገር ከዛ በፊት አናውቀውም ነበረ። እኛ ግን በቤተክርስቲያን እንደምታውቁት ከአገልጋይ እጥረት ወይም ደግሞ ነገሮች ካለመመቻቸት ለልጆቻችን የተሟላ አገልግሎት እየሰጠን አይደለንም። ግን እግዚአብሔር በወደደ ኮሮና ማመቻቸው ከሌላ ስህተት የሚተላለፈውን ፕሮግራም በስልክ ሆነው ገብተው የልጆች ፕሮግራም ዩቱብ የሚባል አለ። ያንግ አሜሪካን ችልድረን ግሩፕ የተመሰረተ አለ። በማህበረ ቅዱሳንም አገልግሎት ይሰጣል። ያን ገብተው በስልክ ይጠቀሙ ነበር ልጆቹ ማለት ነው። ለመጀመሪያ ጊዜ ሲሰሙት ከራሳቸው ስሜት ጋር በራሳቸው ቋንቋ ስለሆነ በጣም ወደው ተከታተሉት። ያን መከታተል ብቻ አይደለም፣ ለምንድን ነው እኛ በአካባቢያችን የማንጀምረው በማለት እነዚህ ሕፃን ልጆች ማለት ነው ቃለ እግዚአብሔር ውስጣቸው ገብቶ በአካባቢያቸው ላይ በየሳምንቱ ቅዳሜ ኮሮና ተገባ፣ ኮሮና ጠፍቷል፣ ቤተክርስቲያን ተከፍቷል። እነሱ ግን ሳያቋርጡ ላለፉት 2 ዓመታት እያከታተሉ ቅዳሜ እግዚአብሔር በወደደ እግዚአብሔር በፈቀደ አንድ ቀን ማስተማሪ ሳይጎደልባቸው ያጡም ጊዜ ራስ በራሳቸው እየተማማሩ እዚህ ደርሰው አምናም አይታችኋል ምን ስራ እንደሰሩ። አሁንም ያሳያችኋል። ጠብቁ። በጣም ነው የምትደነቁት። እውነት እንደዚህ አይነት ልጆችም አሉ ነው የምትሉትና እግዚአብሔር እነሱን ስለሰጠን በጣም ታመሰግናላችሁ። አሁን ጊዜያቸውን ላለመሻማት ለልጆች ያዘጋጁ ጽሑፍ አለ። እሱን ጽሑፍ ያቀርቡልንና በእነሱ በሃይማኖት ደረጃ ምን ያህል ጠልቀው እንደሄዱ ልጆቻችሁ እንድታዩ እግዚአብሔር እንዲጠብቃቸው እንድትጸልዩላቸው ለነሱን እድል ሰጠና ዲያቆን ዮሴፍ፣ ዲያቆን ክሪስ፣ ዲያቆን ኢዮብ እና ኦሪቴ አሉ። አራቱ ይመጡና እዚህ ጋር ያቀርቡልና ጽሑፉን በጥመና እንድናዳምጣቸው ወደ እነሱ መስመሩን አስተላልፋለሁ። ወደዚህ ጋር ነው። እዚህ ጋር ወደዚህ ጠጋ። መልእክቱ ለነሱ ነው አይደለ? እሺ What is holiness? The Son, the Holy Spirit, one God, amen. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians chapter 4, verse 13. We thank God for keeping us safe and allowing us to gather here on this day to congratulate you all for graduating high school. We are all very proud of you and your achievements. You are all proof that hard work and prayer is the recipe for success. It is very important that you keep a close relationship with God and pray every single day. As explained in Proverbs chapter 19, verse 20 to 21, you should listen to advice and accept instruction so that you may gain wisdom, but you should always hold faith in God, for many are the plans in the mind of man, but it is the purpose of the Lord that will stand. Sticking close to God throughout your lives is of utmost importance and will provide you the means necessary to achieve great things in life. Faith is the foundation. No matter where you are, always remember God is by your side to support you. You can always contact your church fathers or join our Zooms on Saturdays if you need prayer or support. And remember, most of all, to stay holy in your actions and in your thoughts, no matter where your path may lead and wherever you may go in life. In college and beyond, there will be many temptations that you will come across. However, you must maintain the lifestyle of a disciple of Christ. As noted in Hebrews chapter 13, verses 4 to 6, be holy for I am holy. Throughout your lives, you must strive to live a life like Christ and lead a holy lifestyle. But what does it actually mean to be holy? First, you must honor God. Creating and maintaining a relationship with Christ is crucial to live a holy and blessed lifestyle. Practices such as praying and reading the Bible daily are the best ways to honor God. Another way to exemplify Christ is to abstain from sin. Okay. As written in 1 Corinthians chapter 16, verse 9, our bodies are God's temples, We need to keep our souls and bodies pure and clean, because being holy means God's Spirit lives within yourself. Avoiding temptation in your life and straying away from sinful activities, whether it be in the form of music, TV, or friend groups, is an important part of being holy and living in God's likeness.
So, class of 2022, we all congratulate and celebrate your successes and all the effort you've put in to get to where you are right now. It's been a long time in the making, and I speak for everyone when I say we are all excited to see you go from here. But no matter what path each of you take, remember that your faith is in Jesus Christ. It is the foundation for all your adventures. Remember that God is always there for you whenever you need support and reassurance. Remember to live a holy life, stay away from sin. Stay away from sin and honor God in all you do. Congrats to the class of 2022, and may God bless you and everything you do. What's about legs over here? እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እግዚአብሔር ያሳድግልን። እንግዲህ በእግዚአብሔር ቃል እውነት ማንም ሳይገባ ንሯቸዋልና እንዳልኳችሁ ትልቁ ነገር ትምህርት መጨረስ ወይም ደግሞ ኮሌጅ መበጠስ አይደለም። ትልቁ ነገር ዋና ልንይዝ የሚገባ እንደ ሃይማኖተኛ እግዚአብሔርን ነው። ያለ እግዚአብሔር ሁሉም ነገር ማሸነፍ አንችልም። እንደገና የተማርነውን ትምህርት እውቀት ሆኖን እንዲያገለግለን የሚረዳን እግዚአብሔር ነውና ትልቁ ነገር እግዚአብሔርን ማስቀደም እንዳለባቸው መክሯቸዋልና ልጆቹን ያሳድግልን፣ በቤቱ ይጠብቅልን እንላለን። ከዚህ በመቀጠል ናኦም ጋር ነው የምንሄደው። ናኦም ካለ ናኦምን እንትን በሉልን። እሺ ናኦም እየመጣ ነው እየተባለ ነው። ናኦም እስከሚመጣ ድረስ ልጆቻችን ደግሞ ያዘጋጁት ስለ ልጆቹ ማስታወሻ አለ። እሱን አሁን አንድ ላይ ሁላችን እያየን እንግዲህ ፕሮግራማችንን እንጨርሳለን። ግን ከዛ በፊት ግን ልጆቹ የሚታይ ብዙ ነገር አለ። ስለዚህ ልጆቹ መጀመሪያ ወደዚህ ጋር ጠጋ እንድትሉ መክራቸዋለን። የሚታይ እስቲ ተመራቂዎቻችን ስለ ወላጆቻቸው ምን ይላሉ ነው። እስቲ እነሱስ የሚያመሰግኑት ሰው አለ ወይ ደግሞ የሚሉት ነገር አለ ወይ ብለን ደግሞ ወደ ልጆቹ አሁን ወስዳቸዋለሁ። ወደ ተመራቂዎቹ ደግሞ ተራ በተራ እስቲ በአማርኛ የሚሆን በእንግሊዝኛ የሚፈልጉትን ለወላጆቻቸው ይናገራሉ። if you want in English, if you want in አማርኛ the way you want to, you can speak about to your family little bit. Standing here and looking back, I realized how many steps I've taken to come here and becoming an adult, passing high school. At first, it was with others, and later, more and more by myself. And now I would like to appreciate those who helped me make those important first steps. First, I would like to thank my father and mother for taking care of me, and also my grandmother for being there as well. I'd like to thank Jesus Berham for baptizing me at the very beginning. And for those of you who are still young and who are still going to school, remember, it's not just always others who support you to take every step in life. You also have to make that first step each single time. Hello everybody, hi. I'm winging it, so sorry if I stutter a little. I'm really thankful for you guys, for everybody being here today. It really means a lot, and it's just, it's amazing to see the community I have to support me, and a lot of you guys have known me since birth. I was baptized here, so she said it earlier, it takes a village to raise somebody, and I really couldn't have been here without just my parents. I'm really grateful for all of you, and thank you guys very much. ይሰማል? እሺ መጀመሪያ አመሰግናለሁ ስለመጣችሁ። በዚህ ሙቀት ቁጭ ስላላችሁ አመሰግናለሁ። እና ሁለተኛ እሺ
እና ሁለተኛ ለሁሉም ቄሶች አመሰግናለሁ፣ ለዲያቆኖች፣ ሁሉም ቤተክርስቲያኑን የሚያግዝ በጣም አመሰግናለሁ። እኔ 7 ዓመት ሆኜ ነበር የመጣሁት እዚህ ሀገር እና ይሄ ቤተክርስቲያን ሁለተኛ ቤቴ ሆኗል እና በጣም አመሰግናለሁ ስለተቀበላችሁ። እናትና አባቴ የት እንዳላቸው አላውቅም፣ ግን አመሰግናለሁ። ዳዊትም ወንድሜም አሁን ዩኤፍ ልሄድ ነው ዩኒቨርሲቲ ኦፍ ፍሎሪዳ እና ሲሄድ አስቡኝ፣ ጸልዩልኝ እና በጣም አመሰግናለሁ ለሁሉም። Hello. Hello. So first, I would like to say thanks to my parents because they always worked hard for me in the best schools, and so my parents, they always worked hard for me in the best schools, always took care of me, always helped out when I needed help in school or just in anything I needed. And second, I would like to thank everyone here because I know a lot of you guys since I was like small, and I really appreciate everyone here, and I appreciate the way that everyone cares about me, and thank you. ሰላም ጤና ይስጥልኝ። ጤና ይስጥልን። መጀመሪያ ማመሰግነው እግዚአብሔርና እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሰላም እስከዚህ ድረስ ስላመጣን የቀሩን ጊዜ እናቴና አባቴ ሁሉም ነገር ያደርጋችሁልኝ አመሰግናለሁ። ቄስ ብርሃኑ አዲስ ሰው ስንሆን የመጣንበት ጊዜ ስለረዱን አመሰግናለሁ። ሙሉቀን ምትክ እና ሌሎቹም በልጅነት መዝሙር ያስተማሩንን አመሰግናለሁ። በልጅነት ያስቀየምኳችሁ ካላችሁ ይቅርታ አድርጉልኝ። የሥላሴ ማህበረተኞች እና የታምፓ ማርያም ሰዎቹም ሁሉም አመሰግናለሁ። ስማችሁን ያጠራችሁ ካሉ አመሰግናለሁ እና እዚህ ጥራችሁ ያከበራችሁትን የተገኛችሁት እናመሰግናለን። Hello, everyone. I didn't prepare anything, but I just like to thank everyone for coming out here, like Eob said, in this hot weather. And I want to go through everyone I feel deserves a shout out. So a very thank you very much. Firstly, the church, of course. You guys raised me. You guys taught me all these lessons, all the mazmur. I know very little Amharic, but still, you guys did the best you can, especially Mulukan, for teaching us every Sunday music. I really appreciate that. I also want to thank my little sister, Seema, over there. I'd probably be nowhere if it wasn't for her, and all my aunties here as well. And then most importantly, my mom. Thank you so much for sacrificing everything, for me never saying no to me, putting me in the best high school in Tampa Bay, and just providing everything you can and making me happy all throughout. And nothing would be possible if it wasn't for you. And then, of course, Isbrahanu. Thank you so much. You did an amazing job with raising us and teaching us lessons and providing for us and always making us feel very safe and happy and, everything. Thank you so much. And I think that's it. ያው ለልጆቹ እድል ከተሰጣቸው ሆዳቸው ላይ ቀብረው ያስቀመጡት ብዙ ነገር እንዳለ እያየን ነው፣ እየሰማን ነው። ገና ብዙ ያሰሙናልና ለማዕረግ ደርሰው ደግሞ ወላጆቻቸው ፊት ደግሞ የመጨረሻው ጎል ይሄ መጀመሪያ ነውና መጨረሻ አይደለም። መጨረሻቸው ደግሞ አምሮ የበለጠ ለመስማት እግዚአብሔር ይርዳን እንላለን። እግዚአብሔር ያሳድግልን፣ የሚሄዱትን መንገድ ያሳምርልን እንላለን። እግዚአብሔር ይስጥልን። ከዚህ በመቀጠል ደግሞ እነ ዲያቆን ሴት እስቲ ትንሾቹ ልጆች ደግሞ እስቲ ልጅነታቸው ምን ይመስላል፣ እንደገና ደግሞ እስቲ ወላጅ ምን ይናገራል ስለ ልጆቹ የሚለውን
ወደ ወላጅ ንግግር በኋላ እንመጣለን። ግን እስቲ አሁን ያዘጋጁላቸውን ቪዲዮ ሁላችንም አብረናቸው እንድናይ ይሁን። ወደ ቪዲዮ ነው የምንሄደው። ይቅርታ ቴክኒክ ችግር አጋጥሞን ነው፣ እያስተካከልን ነው። አሁን ይጀምራል ከእንደገና።
be able to walk the stage without him. I want to thank my two closest friends, Dima Ali and Zuri Omar. Always having my back, letting me get to know even way better. To you, Mama, you know how much you mean to me. And I simply cannot have done this without you. Thanks for being my academic partner, one of my bestest friends, and my other half. And last but never least, my family. Thanks Leo and Eden for being the best and worst siblings I could ever ask for. And to my parents, Nahani and Hayes, and to my husband Conan, who traveled thousands of miles to give me and my siblings the best chance in life they ever could. The way to have and now look at me, you're good. I'm singing it. I have a few words of advice for you from class of 22. When you walk across the stage in a few minutes, think about and be grateful towards those who have supported you to get this diploma. They probably gave you a leg up. This is your moment. So when you walk across the stage, accept that diploma. It's yours. You deserve it. So when you exit the stage and down into the world of aching backs and breaking knees, it's not true. It's not there. And I want you guys to have no regrets for how life has been, and you will remember. So take life by the and remember to make the most of it. Once again, I can't express how proud I am of all of you and your achievements. So, as you go on to conquer all the challenges that life may bring, as my dad says, remember to aim for the moon, because if you miss, you'll still land upon the stars. So congratulations, class of 2022, and thank you. He has maintained a GPA of 7.76 and will be attending the University of Florida, where he plans to major in aerospace engineering. I remember calling my dad and complaining to him how I was already sick of high school. He told me that it may not seem like it now, but the time will fly by. Well, he was right. From all the obstacles and challenges, we made it. Joining the architecture program was one of the best decisions I ever made. It was a great way to see the everyday life of an architect, but more importantly, with the friends I made along the way. Over the past 4 years, we've grown to know and care for one another. Through the programming club, we became more than a group of friends. We became a family. I want to thank Mr. Foster, our mentor, for dealing with our childish shenanigans and making us laugh all these years. Thank you to all my other teachers and counselors for guiding me through these 4 years. Thank you, Ms. Santos, for being my safe space, my therapist, and truly a friend all these years. Ms. Durfman, for showing my nerdy math side and letting me be you in Porto. Ms. Callahan, for always cheering me up and sending me physics memes. Thank you, Mr. Orr, for always having a smile on your face and finding the positive in everything. And lastly, thank you to Steve, who dealt with all my bothersome questions since freshman year and pushed me through every obstacle. When I was 7 years old, my family and I moved halfway across the world, from Ethiopia to America, leaving behind everyone we knew in search of a better life. My parents sacrificed everything for me,
to have a good education. And now here I am, on this great stage, graduating high school with the class of 2022. Thank you for everything you've done for me, and I couldn't have accomplished any of this without you. And that's it, Abstain, but I'm not going to. Becoming valedictorian is an honor, and I know I couldn't have done it without one of my best friends, the salutatorian. Since the beginning of high school, we have pushed each other to be the best versions of ourselves, whether that be with encouragement or friendly competition. Whenever I wanted to give up, she was there to pull me together. Our story taught me that the road to success is through a support system and having someone to help you along the way. I wish you all the best in your future endeavors and may you fulfill your dreams. Congratulations, class of 2022. እሺ በጣም ደስ ይላል። ልጆች ተወልደው አድገው ይመስሉ ነበር የሚለውን በጥቂቱ አሳይተውናል። ይሄን ዝግጅት ላዘጋጁ ለትንንሽ ልጆቻችን ደግሞ የእነሱን ምርቃት አይተን ደግሞ እግዚአብሔርን ለማመስገን እግዚአብሔር እንዳንላለን በጸሎት እንድታግዟቸው ይሁን። ከዚህ በመቀጠል ፕሮግራማችንን ወደ ማጠቃለሉ እየደረስን ነው። ከዛ በፊት ግን አሁን ልጆችን አናገርን፣ ጓደኞቻቸውን አናገርን፣ ምክር ተቀበልን። እስቲ ታዳጊ ልጆች ደግሞ ስለነሱ ምን ይላሉ ብለን
ከዛ በኋላ ቀጥታ ወደ ወላጆች እንሄዳለን። ወላጅ ለልጅ የሚያስተላልፈው መልእክት ካለ የምትመርቁትም የምትሏቸውም ነገር ካለ በዚህ አጋጣሚ እድሉን ለእናንተ እንሰጣለን። ከዛ በፊት ግን ሌላ ታዳጊ ልጆች ስላሉ እስቲ ሰሎሜ ወደዚህ ጋር ነይና እስቲ ሰሎሜ ምን ትላለች የሚለውን ደግሞ ለነሱ የነገ ተመራቂዎች ደግሞ መልእክት ያስተላልፉና ወደዛ እንሄዳለን። ወደ እናንተ እንመጣለን ማለት ነው። ወላጆች እስከዛ ተዘጋጁ። ሀና በሚቀጥለው ሀና ተዘጋጂ። እሺ I honestly don't know what to say. I'm so proud of each and every one of you. You've come so far, and I've seen each and every one of you come to this church. I've seen each and every one to know. Like, I knew you guys just thought about school so much, and, you know, it paid off. You still have valedictorian, you guys with honors, you know. So I'm really proud of you guys, so go team. Yeah. እሺ ጎበዝ። ሌላ መናገር የሚፈልግ ለነሱ ሜሴጅ ማስተላለፍ የሚፈልግ እሺ ከሌላ አሁን ቀጥታ የምንሄደው ወደ ወላጆች ነው። እስቲ ወላጆች ደግሞ ወደ እነሱ ጋር እንሂድና እስቲ ስለ ልጆቻቸው ምን ይላሉ የሚለውን ደግሞ ከተሜን እንጀምር እስቲ። እሺ እናት ነው ተብሏል። ወደ እናት ብዙ ምለው ነገር የለም። ለሁሉም ነገር እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን። የወላጅ ምርቃት በኋላ እየቆየ ነው የሚገባን። የእጅህን አግኝ፣ በልጅ ተባረክ እና ያ ምርቃት እየደረሰኝ ይመስለኛል። እግዚአብሔር ይመስገን ለሁሉም። And for you guys, I'm so proud. I'm so proud. And I was telling my daughter, of course, there's finishing high school is just nothing for me. Really, I expect a lot. But more than anything, more than your, school achievement, what I'm so happy is for you guys blessing in front of your other extended families. That's a whole lot, So, of course, I have no doubt you'll continue with the same momentum, but I don't want you to lose that, that bond that the humanity I hope we put in you. Continue to love your parents, because any other success you bring is nothing without your parents. So don't forget all the sacrifice, all the things your parents did for you guys to get here, because I know that is the blessing is going to take you to the next level. Don't lose that. Make sure you call your parents minimum every 2 days, and at least every 2 days. Come home. Family is first. Friend is number two. Okay, friend is number 2. Family is first. Holidays, you name it. Run back to your families, and of course, make sure you pick the right friend, because I see it in Noel. Because all of her friends were, top of the line. So I see you're smart. Okay, so pick the right friend, because the influence, from your friends is a lot. Unless you circle yourself with good friends, there's a lot of, bad temptation, and you can easily lose track of where you want to go. So make sure you feed your friends. But other than that, I know I did my best, and the same from your parents, and everything we did, it's going to take you even more. So I have no doubt. So keep it up.
make us proud, and we're so proud of you guys, okay? Thank you. እሺ እግዚአብሔር ይስጥልኝ ተሜ። ወላጅ እንግዲህ ብዙ አለ የሚናገረውና ለዛ ነው እንዳያልፋችሁ በማለት ነው። ልጅ አሳድጎ እዚህ ጽፎ የሚሄዱት ነገር አለ። በደንብ ነው የሚያዳምጡ። ሲያድጉ ደግሞ የበለጠ ይናገራሉና ስለዚህ ይህን እድል እንድንጠቀምበት ነው። እሺ ለማን ልስጥ? የሚቀጥለው አዛለች። እሺ አዛለች ደግሞ እስቲ የምትለውን እንስማና ወደሚቀጥለው እንሄዳለን። በአማርኛ ነው። አዎ መመረቅም ይቻላል። በዚህ አጋጣሚ ልጆች ምርቃት ማግኘት ቀላል ነገር አይደለም። እሺ እሺ አመሰግናለሁ። እንግዲህ እንደምታውቁት እያሱ በጣም ከህፃንነት ጀምሮ ሲወለድ ሳቅ ነው። በቃ ተኝቶ ሲነሳ ለሳቅ ነው እንጂ አልቅሶ አያውቅም። እና አሁንም በትምህርቱም በሁሉም ነገር በጣም ጥሩ ውጤት ነው ያመጣው። ልጄ እኮራብሃለሁ፣ እወድሃለሁ። ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ እናቴ እዚህ ደረጃ ያደረሰችው እኔ ልጆችን አላሳደኩም፣ እናቴ ያሳደገቻቸው እና የሁሉ ጥረት የእናቴም ጭምር አለበት፣ የኛ ብቻ ሳይሆን ማለት ነው። እናትና አባት እንዳለ ሆኖ እናቴ ደግሞ ትልቅ መስዋዕት ከፍላለች። ቤቷን ንብረቷን ጠላቃ መጣ ስታየን እነሱ ማታ ስራ ጋር ይመቻቸውም ብላ እዚህ ደረጃ ያደረሰቻቸው ከኛ በተጨማሪ እናቴን ጊዜ ማመሰግናታለሁ። የጤም ናት እና ከዚህ በተረፈ ያሱ በጣም እወድሃለሁ። I love you ያሱ you did a good job. I'm proud of you. Keep continue. I love you again. Thank you guys, everybody. እሺ እግዚአብሔር ይስጥልኝ አዛለችን። የሚቀጥለው ደግሞ አጠገቧ ላለችው ለኤልሳ ታቀብልልና ኤልሳ የምትለው ደግሞ እንሰማለን አብረን ማለት ነው። እሺ እግዚአብሔር ይስጥልን። በመጀመሪያ ጥሪያችንን አክብራችሁ ስለተገኛችሁልኝ እናመሰግናለን። ሁለተኛ ደግሞ ያው ልጆቼ የሰጡት ለኪዳነ ስለሆነ እኔ ምንም ነገር ሳረግ ኪዳነ ምሕረት ጠብቂ ስለምላት እግዚአብሔር የተመሰገነ ነው። ምንም አሳፍራኝ አታውቅም። ፊፊን ከልጅነቷ ጀምሮ ምንም ነገር ያየባት የለም። መጨረሻዋን ደግሞ እግዚአብሔር ያሳምርልኝ። የሁሉንም የተመረጡት ልጆች ጅማሬውን አይተናል፣ መጨረሻውን ደግሞ ያሳምርልኝ። ለሁላችሁም ለመጣችሁ ደግሞ ይህንን ደስታ ለሁላችሁ ይዛለን። እግዚአብሔር ይስጥልን። ልጆቻችንን መጨረሻቸውን ያሳምርልን። እሺ ለበልሽ አሁን ደግሞ መልሽ ምን ትላለች? ስለዩ እናቴ አባቴ ያመሰግናለሁ ባለበት አንደበቱ ደግሞ ለልጇ ምን ትላለች? እስቲ ለመልሽ ደግሞ ይሰጣትና የእሷን እንስማ። መልሽ ትቀጥላለች ማለት ነው። እሺ እህት ወንድሞቼ እንደምን ዋላችሁ? እዚህ የተሰበሰባችሁ በሙሉ ደስታችን የተካፈላችሁ በሙቀት በእውነት በጣም ይሞቃል። እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እናመሰግናለን። በስራው በሁሉም በጉልበትም ከትላንትና ጀምሮ የተራዳችሁት በእውነት እግዚአብሔር ይስጥልን። የአስመራቂዎች ቤተሰብ ደግሞ የነበረን መናበብና መረዳዳት የነበረ የሚገርም ነው። በጣም የሚመሰገን ነው። ልጄ እወድሃለሁ። ሲያመኝ ነገም ትንሽ ደረጃ ላይ ደርሰን ለማየት ያውቃል። ይገባኛል። ለጊዜው ይከብደኝ ይሆናል፣ ግን ሂድ ጥሩ ደረጃ ላይ እንድትደርስ ስለሆነ ስላኮራኸኝ አመሰግንሃለሁ። ሌሎቹ አታሳፍሩኝ። አመሰግናለሁ። እህት ወንድሞቼ፣ በእውነት ለዚህ መሳካት በጣም ከባድ ነው ይሄ ስራ። አመሰግናለሁ። አሁን እሺ እግዚአብሔር ይስጥልን። በጣም ልብ የሚነካ ነው። የወለደ አንጀት ቀላል አይደለም። ልጅ እንዴት ሆኖ እንዳሳደጉ ልጆቹ ራባቸው ጠማቸው ብለን እንላለን እና ቀላል ነገር አይደለም።
ይሄ ትልቅ ሁሉ ልጆቹም እንግዲህ ነገ ደግሞ አድገው ሲወጡ ይሄን ህይወት ያልፉታልና እናት አባት የምትለውን ነገር እንዲያስታውሱ ነግረውናልና እግዚአብሔር ይስጥልን። ከዚህ በመቀጠል ሰብለ ጋር እንሄድና ከሰብለ በኋላ ደግሞ እጸገነትን እንፈልጋለን። እናቴ አባቴ ከጎን የሆነው አስተምረው እዚህ አድርሰውልኛል ብለዋልና ሰብለ ትናገራለች ስለ በእምነት። ከዛ በኋላ ደግሞ ወደ ጸገነት እንሄዳለን። ጸገነት ተዘጋጅ። እስከዛ እኔ ማመሰግነው አባታችን የታምፓ ቸርች ብርሃኑን በመጀመሪያ ደረጃ የማርያምን የኔን ህይወት ታሪክ ታውቁ ይሆናል። እኔ በሰርቫይቫል ብሬን አነርዝም ነኝ። ከጭንቅላት ህክምና የዳንኩ ከዛ በኋላ በምዬ ማርያም ታምር ድኜ በረከቷን አግኝቼ በእምነት የተባለችው በበረከት የተወለደች በእምነት የተወለደች መውለዳችንም የተባለው እወቁት። አሁንም የማርያም አገልጋይን ስጦታዋ ነውና እሷን ነው ማመሰግነው። በተረፈ ያው ሁላችሁም ወንድሞቼ ኦርላንዶን ጥዬ ስመጣ እሷን ተጠቅቼ ልጆቼን ለማሳደግ ነበር። አሁንም አላሳፈረችኝም። በጥሩ ምንም አይነት ችግር ውስጥ አልገባ። አንድ ቀን ትምህርት ቤት በእውነት አንድ ቀን ብቻ ተጠርታለች። ሳታውቅ ስታርባክስ ቡና ልትገዛ ሄዳ ተቀጣለች። ከዛ በተረፈ ምንም ነገር ሳልሰማ አድጋልኛለች። ጥሩ ነው። ነጥቧም ጥሩ ነው ያመጣችው። ከሁሉ በላይ እኔ የምመኘው ሁልጊዜ ጤንነትን ነው ለልጆቻችን። ከጤንነት በላይ ምንም ስጦታ የለም። በትምህርታቸው ጥሩ መጡ ጥሩ አልመጡ የእግዚአብሔር ፋንታ ነው። ዋናው ለልጆቻችንን ማሰብ ያለብን ጤናቸው ነው። ዓለሙ መጥፎ ነው፣ ወጀቡ መጥፎ ነው። ሁላችሁም ልጆቻችሁን የምትመኙላቸው ጤናቸውን ከመጥፎ እንዲሰወሩ፣ ከመጥፎ ጓደኛ እንዳይውሉ፣ የደረሰባቸውን ችግር ወዲያው ለሌላ ሰው ሳይነግሩ ለእናት አባታቸው እንዲነግሩ። that's my message to the kids. Please, anything happens, do not afraid your family. Your first saviors are your family. I don't care what it is. Let your parents know immediately they are your savior. Nobody else will save us. They're not going to be mad at you. They will protect you. They will save you. Let them know what happened. If somebody makes you upset, somebody tells about you something, the first call you're going to make is to your parents, nobody else, okay? Your friends are second, as somebody can say. We all love you. You are Ethiopian Orthodox Church kids. I know you're going to make us proud. We're happy having you. We're going to celebrate more and more. I will see you for your PhD and for your wedding. Thank you. Thank you so much. እዚህ በመድረሱ ዋናው መሰረቱ ነው። ከዛ በኋላ ስለ ልጄ ብዙ ማውራት ይችላል። በጣም ደስተኛ ነኝ በልጃችን። ሁለት ልጆች አሉ። ጃነተን እንደ ታላቅ ወንድም የእህቱ ሪስፖንሲቢሊቲ የሚወስድ ጎበዝ ተማሪ ጥሩ ልጅ ነው። So I'm very proud of him. እና ስለመጣችሁ እያመሰገንኩ ለእናንተ congratulations to all of you and I wish all the best. I have no doubt you can accomplish much greater than this. But I stand jihad. I love you. I'm very proud of you, okay? Definitely will accomplish more. So I have no words. I'm really happy. I have no words. And I'm very happy about you. I'm very proud. Please, something greater than this. And thank you. Become you are just a responsible to your sister too. So. እዚህ ሁሉ ቀላል ቀን ቀጥሎ እዚህ ለተሰበሰባችሁ ሁሉ በሁሉ በኩል እነዚህ ልጆች ካለ እናንተ ውጭ እዚህ ደረጃ ሊደርሱ አይችሉም። በእውነት ሁላችሁም ቱ ሰም ፖይንት የሆነ ኮንትሪቢዩት አድርጋችኋል እና ሙሉ ቀን የሚጣ ከህፃንነት ጀምራችሁ አሳድጋችሁ ኮርታችሁ አስተምራችሁ ቄስ ብርሃኑ በእውነት እድሜና ጤና ይስጦት። ሁላችሁም በልጆቻችሁ ተባረኩ። ምን ልበል ስለመጣችሁ በስራ በሁሉም ስላገዛችሁ እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ኖኤልም ጎበዝ ጥሩ ልጅ ናት። በእውነት ምንም ነገር አስከፍታ አስቀይማታ ሁሉ ሰው ይህን እንደረዳች ከቤት ውስጥ ዕቃ ሲጠፋ የኔ እንኳን ቀሚስ ሲጠፋ እሷን አስፈልጋ የምታገኘው በእውነት በቃ የሆነ ነገር ሚስፕሌስድ ሲሆን እሷ ብቻ የሆነ ነገር አላት ፈልጋ ታገኛለች። I'm
so proud of you, I really, really love you, admire you. I wish you the best of the best. Good luck. God of you, ይጠብቃችሁ በምትሄዱበት ሁሉ ከእናንተ ጋር ይሁን መልካሙን ሁሉ ያድርግላችሁ ያ just like let's say if you have any problem just first for your families okay yeah always families are first we're proud of you wish you the best always wherever you go put God first okay then you can accomplish everything. We are here because of God. We came with nothing. Really, here we are today. We have all those things because God is always first. Just pray whatever you do. Put God first. That you will be successful really in life. Okay? Mulachu. Okay? All of you guys, especially the youngster. Okay? Really. Don't be taken by those like crazy world. Choose your friends. Choose where you go. Okay? Just be wise. Don't be taken. Don't be pressured by your peers. That's my big advice, okay? Focus on your aim. Have a goal, have a purpose in your life that you can accomplish, okay? That's why we are here. With God. I love you all. Best wishes. እግዚአብሔር ይስጥልን። እግዚአብሔር ያክብርን። ሁላችሁም ስለመጣችሁ እንወዳችኋለን። ጎንበስ ቀና ደፋ ቀና ብላችሁ በዚህ በጠራራ ፀሐይ በእውነት ብታጸዱ ኩክ ስታረጉ እድሜ ጤና ይስጣችሁ ያኑራችሁ። ሁላችሁ በልጆቻችሁ ደስ ይበላችሁ። እግዚአብሔር እሺ ብዙ ዝርዝር ውስጥ ባልገባም አጠር አድርጌ ማነሳት ምስጋና አለ። በመጀመሪያ ቀሲስ ብርሃኑ እየሳ ሬቾ ራያልዬ እንሳኒ በአደባባይ ቆሜ አመስግኛቸው አላውቅምና ላደረጋችሁልኝ ሁሉ አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ቀሲስ ረጅም እድሜ ከጤና ጋር እየሳ አደጋ ድማ አንስቸው በአደባባይ ተናግሬ አላውቅም። በእናንተ ነው። በጣም አመሰግናለሁ። ኦፍኮርስ የማትቀሪው ግደኛ ወገኔ እህቴ እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ለሁሉም ነገር እግዚአብሔር ይመስገን እዚህ ደርሰናል። እንግዲህ አንድ ሆኜ መጥቼ ይኸው ዛሬ እዚህ ደርሻለሁ። ሁሉም በእግዚአብሔር ፈቃድ ነው እዚህ የደረስነው እና ሁላችሁም ስለመጣችሁ አመሰግናለሁ። በተረፈ ስለ ልጄ ምን እላለሁ? አንድ እግዚአብሔር በቃ መርቆ ጥሩ ልጅ አድርጎ የሰራው ልጅ ነው። ስለሱ ምንም መመስከር አልችልም። በቃ የተባረከ ልጅ ነው። መጨረሻውን እንዲያሳምርለት ዛሬ እዚህ ያደረሰው እግዚአብሔር እስከ መጨረሻው ድረስ እግዚአብሔር እንዳይለየው ሁላችሁም ጸሎት አይለየው ነው የምለው። ጸልዩለት። ሁላችሁም ኮንግራቹሌሽን you're gonna face in your challenge. Gotta be strong. You have to be strong. Don't let anybody let you down, okay? Be strong because you are from, as Abraham said, you are from Ethiopia. Thank you. Thank you. እንዴ ነው አለ ሁለት ሰው አለኝ እንትና እሺ በስራት የለም የሚናገር የለም። እሺ አንቺ ለሰለሞን ስጪ። ለሰለሞን ይቀጥለው አመት አወራለሁ። እሺ አቀመጥልህ ችግር አይቆያል የትም አይሄድም። የታለ አንደኛው ማይክሮፎን ያን ማይክሮፎን በመጀመሪያ እግዚአብሔርን አመሰግናለሁ። እዛ ቀጥሎ የማመሰግነው ቀሲስ ብርሃኑ ልጆቻችን እያዳመጣችሁ ልጆቻችን ክርስትና ያነሱልን ለዚያ ያበቁልን የባረኩልን በጣም አመሰግናለሁ። እሺ እና ልጄ እያሱ በጣም ግሩም ጥሩ ልጅ ነው። እስከዛሬ ድረስ
ምንም ነገር አየሁበት ብሎ ነገር የለም። እንከን የለ ነገር ስለሻለት ጎበዝ ተማሪ፣ ታዛዥ፣ ሁሉንም አክባሪ ልጅ ነው። ያስሜ my son, I love you. I wish you all the best. I know you can do it. እና እግዚአብሔር እንኳን ለዚህ ያበቃ። አመሰግናለሁ። እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እግዚአብሔር ያክብርልን። እሺ ቸርነት አለ ተብሏል። ቸርነት ደግሞ የሚለን ይሰማና ማጠቃለያችን ይሆናል ማለት ነው። ምርቃትም ከሆነ ይቻላል፣ መመረቅም ይቻላል። ሼር እያልን እንቀበላለን ማለት ነው። ኦኬ፣ በጣም አመሰግናለሁ። እንግዲህ ለ2022 ዓመተ ምህረት ለተመረቁ ተማሪዎች እንኳን ደስ አላችሁ እያልኩ አመሰግናለሁ። በዚህ መቀጠል ቄስ ብርሃኑን በእውነቱ ላደረጉልን ከባድ በጣም እናመሰግናለን። ብዙ ለፍተዋል፣ ብዙ ደክመዋል። በእውነት ለእኛ ያደረጉትን ነገር መናገር አልችልም። እኔ ራሴ በልቤ ይዤዋለሁ። በእውነት ለእኛ ላደረጉልን እንትን በጣም ከፍተኛ እንትን በእውነት ልጃችንም እንደዚሁ አንድ ጊዜ ታማ በጣም የቄሲስ ልጅ ነች። በእውነት ኢመርጀንሲ ኢንሹራንስ ጠርታ ከሞት ያዳነቻት እሷ ነች በእውነት እና የዛን ጊዜ እሷ ውላ ባቴን ኖሮ ኢመርጀንሲ ባቴን ኖሮ ይቺ ልጅ በጣም ሌላ እንትን ላይ ነበር የወደቀችው። ስለዚህ የቄሲስ ልጅ በጣም አመሰግናለሁ ማለት ነው። ራሄል በእውነት እጅጉ በጣም ነው የማመሰግናት። በጣም ስለዚህ እንኳን ደስ አላችሁ የተመረቃችሁ አክብራችሁ ወደኛ ለመጣችሁ ሁላችሁም እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እናመሰግናለን፣ እናከብራችኋለን። እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እናመሰግናለን። እሺ እግዚአብሔር ይስጥልን። አሁን ፕሮግራማችንን እያጠቃለልን ነው። እሺ አንድ ሰው አለ ይቀራል እየተባልኩ ነው። እስቲ ሰማና ደግሞ ወደሚቀጥለው ፕሮግራም ወደ ማጠቃለያው እንሄዳለን። አቶ ሽሞላ መናገር ይፈልግ ነገር አለ? እሺ ባለፈው ዓመት ያስመረቁ ወላጆች እስቲ ኮሌጅ የገቡ ልጆች መምራት እንዳለብን ቅርብ ይሰጡ። በጣም ጥሩ። እዚያው አጠገቤ ሁለት አለዋል ሞላ እስቲ ጥሩ። በጣም የአምና ተመራቂ ወላጆች ደግሞ እስቲ ወላጅን ምን ይመክራሉ? ኮሌጅ ኤክስፒሪያንስ ለልጅ ተብሏል። እስቲ እንስማ። እሺ በቅድሚያ እንደምን ዋላችሁ? አብረንም ብንቆይ እና ለዚህ ሁሉ ነገር ማን ይመስገን? እግዚአብሔር ይመስገን። ማን ይመስገን? እግዚአብሔር ይመስገን። አዎ እግዚአብሔር ይመስገን። እኛ መቼም በዚህ በታምፓ ዛሬ እንደዚህ በስተን ስንታይ በእውነት በጣም ደስ ይላል። የዛሬ 25 ዓመት ግን በእውነት አባታችን ብቻቸውን ልጆቻችን የመጀመሪያዎችን እሳቸው ያጠመቁ ማንም ካህን ዲያቆን ሳይኖር ብዙ ነገር ያደረጉ ለዚህ ሁሉ መሰረት እሳቸው ናቸው። መቼም ከብት ማንን ነው የሚመስለው? እረኛውን ነው የሚመስለው። እና ለዛ ነው እንደዚህ ደምቀን አምሮብን የልጆቻችንን መልካም ነገር ልናይ የቻልነው በእሳቸው ላይ ነው። እንግዲህ በእውነት ስለ ልጆች ምክር ቅድም ጽዮን ተናግረዋለች፣ እነ ረዴትም ሌሎችም ተናግረውታል እና ኮንግራጁሌሽን። ሌላው እንግዲህ እንደ ወላጅኛ እዚህ ሀገር ልጅ ሲወለድ ገና ከመወለዱ በፊት ጀምሮ ነው ለልጆቻቸው እያንዳንዷን ስቴጅ ወላጆች ባልና ሚስት ተማክረው ምን ማድረግ እንዳለባቸው እንትን የሚሉ ስፔሻሊ ደግሞ ወደ ኮሌጅ የመጨረሻውን እንትናቸው ዋናውን ለመሄድ ከ8ኛ ክፍል ጀምረው ነው ሁሉን ነገር የሚያስተካክሉት። እኛ ግን ያ ሁሉ አልነበረንም። በእውነት በአብዛኛው ጊዜ አባታችን በቀደዱት ፈር እየተከተሉ ነገሮች ሁሉ ተካሂደዋል።
እና ወላጅ ያበጀው ለልጅ በጀው ነውና አሁንም ትናንሽ ልጆች ያለ ለልጆች ከ8ኛ ክፍል ጀምሮ ነው የኮሌጅ እንትናቸው። ብዙዎች እኮ እንዴት አድርገው ማመልከቻ ጠይቀው በማመልከቻ እንኳን ግራንት ማግኘት ወይም የተለያየ ነገር ወይም ምርጫቸው የዛሬ 20 ዓመት የትኛው መንገድ ነው ለልጆች ዘላቂ ማርኬቱ መልካም የሆነ የትኛው ነው የሚለውን ነገር ሁሉ አውቁም እና ብዙውን ጊዜ ልጆች መጀራቸውን የሚቀያየሩት በዛ ምክንያት ነው። ሌላው ትልቁ ነገር ግን ልጅን ጓደኛ አድርጓቸው ፕሊዝ። ምንም ነገር እንዳይደብቋችሁ። ለልጆች ይህን አታድርጉ አይደለም። ክፉንና በዚህ መንገድ ቢኬድ እንዲህ አይነት ዲስአድቫንቴጅ አለው፣ እንዲህ አይነት አድቫንቴጅ አለው፣ ኢትስ ዩር ቾይስ ብንላቸው ነው። ለእነሱ ሪስፖንሲቢሊቲውን ኃላፊነቱን እንስጣቸው። ሁሌኛ ማንኛውንም ነገር እንቆጣጠር። ያ ሲሆን የደበቁና ወዳልሆነ ነገር ቅድም ስትናገር ሰምታችኋል። ሲሆን እንቅፋት መጥቷት ትወርድ ትደውላለች። ወደ ሱቅ ስትሄድ ማታ እንኳ የሆነ ነገር ፈልጓት ደውላ እያወራች ነው የምትሄደው። እና ልጆችን ጓደኛ ካደረግናቸው የእውነቴን ነው የምነግራችሁ እያንዳንዷን ነገር ይነግሩናል። እና የምነግራችሁ ትልቁ ነገር ምስጢሩ ጓደኛ አድርጓቸው፣ በጣም ጓደኛ አድርጓቸው። እዚህ እኛ እንደ ኢትዮጵያ ሳይሆን እንደዚህ ሀገራችን ያለው መልካም ነገር ጨምረን እዚህ ሀገር እንደዚህ ሀገር ነው እንጂ ልክ እንደ ሀገራችን የሚያድረው ሰውየው ብንል አጉል ውድቂያ ነው። ለልጆቻችንም ሆነ ለእኛ አጉል ውድቂያ ነው የምንወድቀውና ጓደኛ አድርጓቸው ነው የምለው። ያንን ነው የምለው። በጨነቃት ጊዜ ሁሉ እኔ ምንም አይደለም ዛሬ እንትን ብትይ እኮ የዛሬ ዓመትም ያንቺ ነው፣ ነገም ያንቺ ቀን ነው። የዛሬው አልፏል፣ ነገ ያንቺ ቀን ነው እና አትጨነቂ፣ ያለፈው አልፏል ነው የምላት። ለነገው ግን ካለፈው ተምረሽ ለነገው መልካም ነገር ታገኛለሽ ነው የምላትና እኔ ጓደኛ አድርጓቸው ነው የምለው። ሰብለም መድኃኒትን የተናገሩት ነገር ትልቅ ነገር ነው። አሁን እዚህ ያየነው ሁላችን ፍቅር ነው። ሁላችን እኮ አልቅሰናል። አሁን እዚህ ስትናገሩ ወላጆች የእውነት እኔም አልቅሻለሁ። ያ ምንድን ነው? ፍቅር ነው። እንደዛ አይነት ፍቅር እንስጣቸው፣ ጓደኛ እናድርጋቸው ነው የምለው። ሌላው እንግዲህ እኛ የመታነን እንቅፋት ደግሞ እንዳይመታነ አሁንም ቢሆን የምናገረው ልጆቻችን ከወደድናቸው ነገ ስናልፍ ለልጆቻችን ምንድን ነው የምንሄደው? ልጆቻችን ለምነው እኛን እንዲቀርቡ ለእነሱ መተው አለብን። እያንዳንዳችን በየትኛውም ቦታ ይሁን ፕሊዝ፣ ይሄ ላይፍ ኢንሹራንስ የህይወት መድን በየትኛውም በስራ ቦታችሁም ይሁን በየትኛውም ይሁን ፕሊዝ ለልጆች እዚህ ሀገር የምናየው ይህ ትላልቅ ነገሩ ትላልቅ ቤት ሁሉ ትላልቅ ነገር የምናየው ከየትም አመጣሁት አይደለም፣ ሰርተውት አይደለም። ወላጆች ትተውላችሁ የሄዱት ነገር ነው እና እኛን የመጣን እንቅፋት ልጆቻችን እንዳይመታቸው ፕሊዝ እናስብበት ለማለት ነው። ጨርሻለሁ። እንኳን ደስ አላችሁ ሁላችሁም ቢሆን በጣም ነው የምንወዳችሁ። ልጆቻችን አኩርታችሁና ታንኪዩ። እግዚአብሔር ይስጥልን ሞላ። አሁን ደግሞ እስቲ ወንድማችን ካሳሁን ምን ይላል የሚለውን ደግሞ ወደ ካስሽ እንሂድና ማጠቃለያችን ይሆናል ማለት ነው። First of all, class of 2022, congratulations. This is your day. Make it happen. And we are so proud of you guys. And you have no idea what the impact this has in our society and in the Ethiopian community. We are so proud of you, not because you graduated, because kids from before you also graduated, right? Kids before that also graduated. But today is the day that you guys promised to proud these people, to proud your family, to be somebody at one day, at one point. And we are so proud, and that journey just started. So be proud, just walk in college, right? Lift your heads up. You are from Ethiopia, but you are an American.
Don't let anybody else tell you anything else. This is also your country. You belong here. America is a country for all, including you. You own this place. You own this country because everybody in America, the difference between you and the next person and the person next to that is only time is the factor. Their grandparents, their parents, or their great-great-parents came from somewhere, from Italy, Germany, or from wherever, 50, 100, 200 years ago. We probably came here 30 years ago, maybe 25 years ago, but we all came from somewhere, right? We all make America great, and you belong to that country. So don't let anybody else tell you anything else. And the second thing is, you are special. You know why you are special? Because you are from Ethiopia. You know why you are so special? Pano? Sorry. You know why also you are so special? Not only because you are from Ethiopia, but Ethiopia is the cradle of human being. Ethiopia is the start place of humanity. Research anywhere, read any books. Humanity started in Ethiopia. You have that DNA. You are from there. And on top of that, you are the place of where coffee originated. Those are some things that you can be proud of when you walk in college. All right? So don't let anybody else tell you anything else. You are different than Italian. You are different from Japanese. You are different from anywhere else on earth because of that. You are Ethiopians. God made this happen. And on top of that, make sure that you don't forget this church. All right? Make sure you don't forget Kes Brahanu. Because of Kes Brahanu, we all here together. Otherwise, we'll be scattered like nobody else, right? We'll be everywhere and nobody will know anything about us. But today, ለፓረንቶች ነው። ፓረንቶች እንግዲህ ይህንን ኦርጋናይዝ አድርጋችሁ እዚህ ላደረሳችሁ እዚህ እንግዲህ ላስት ይር ነው መሰለኝ የጀመርነው ይህን ነገር እንግዲህ this is our second year እና ይቀጥላል። ከዚህ በኋላ ትራዲሽኑ አይቆምም እና ይሄ ነው እንግዲህ የመኖራችን ትርጉሙ እነዚህን ልጆች ኢንካሬጅ አድርጎ አስተምሮ እዚህ ደረጃ ላይ ማድረስ ነው። then the tradition continues የእነሱም ልጆች ይቀጥላሉ። የዛሬ 20 ዓመት 25 ዓመት እንግዲህ መተን ልንሰበሰብ እንችላለን። ስለዚህ ለዚህ ሁሉ ነገር ምስጋና ማቅረብ ያለብን ለዚች ቤተክርስቲያንና እችን ቤተክርስቲያን መስርተው ደግሞ እዚህ እንድንሰበሰብ ላደረጉልን ለአባታችን ለቄስ ብርሃኑ ነው። እንግዲህ ቄስ ብርሃኑን ስንጠራ አብረዋቸው ያሉ የሚያግዟቸው ካህናትን በጠቅላላ አሉ። ብቻቸውን አይደለም እዚህ ያደረሱን፣ ከውስጥም ያሉ ሰዎች አሉ፣ እየታገሉ ያሉ አሉ። ነገ ይህንን ቤተክርስቲያን ትልቅ ደረጃ ላይ ማድረስ የሚችሉ ራዕይ ያላቸው ሰዎች አሉ። በእነዚህ ሰዎች መሃል መሆናችን ለእኛ እውነት መታደል ነው፣ ለዚህ ኮሚኒቲ መታደል ነው። የዚህ ቤተክርስቲያን ዓላማና እድገት ወይም የወደፊት ራዕይ ትልቅ እንደሆነ ይገባናል። ትልቅ ቦታም እንደርሳለን እግዚአብሔር ከኛ ጋር ስለሆነ ማለት ነው። Again, back to you guys. Congratulations and we wish you all the best in your college endeavor and I'm sure next year you'll come back and you'll tell us your first year college experiences. All of you, we're so proud of you guys. Thank you very much. እግዚአብሔር ይስጥልኝ። ካሰኝ እንግዲህ ሁሉንም ሰምተናል። ምንም የጎደለ ነገር የለም። ሁሉም ሙሉ ነው። እግዚአብሔር ይስጥልን። እንደ ወላጅ፣ እንደ ጓደኛ፣ እንደ ቤተሰብ፣ እንደ ታዳጊ ሁሉም ተመክሯል። አባታችንም ተናግረዋል። አሁን ወደ መጨረሻ ፕሮግራም መልእክት ነው የምንሄደው። እኔም ደግሞ እንደ ራሴ የሚሰማኝን ደግሞ አንዳንድ ነገር ልበላቸውና ወደ አባታችን ወደ ስጦታ ፕሮግራም እንሄድና ፕሮግራማችን በዛው እናጠቃልላለን ማለት ነው። እሺ I think you guys is here, so I always punch you to sing and I force you to go inside. You know, all that thing I do is, I know I expect you're gonna grow. So the reason you're gonna grow, you have to go with God, you know. The reason all this is admired is come now by our work. God is, you know, helping us to making beautiful weather, you know, even to tell you at least this week what happened.
the weather, the storm is coming. It's past Friday. Everything is happening because of him. You think, no, we can, as a human, we can think that the accomplishment is from God. So always parent told you, everybody told you, but I'm encouraging you to always work with God. If you hold in God, you're not gonna miss nothing. You're not, I don't care who, maybe you can be finish your doctorate, you can finish your masters, or you can be, in the future, maybe you can be president too. But without holding a God, you are nothing. So always work with a God. So always if you carry God, you are full. You can control whatever you want. So you're not gonna fail at all. So they told you also, you are different from the world. The reason I'm encouraged that, I emphasize, you are different from the world, not to be Ethiopia. Ethiopia is different from the whole world. If you go to other Christian, no one country mentioned as the Bible more than 41 places. Ethiopia only mentions. So not only the foundation of nature, Ethiopia is very unique as a religion too. So you have to have confidence. When you serve God, maybe it's shame for others. Maybe when you say, oh, others, they don't know God. They don't know how to fast. But you are unique. You need to know that. When you go to college, if you told Christian, if you told I'm Orthodox, you don't have to feel shame because you are unique. You can show them in the Bible. They can show you. Even America is not mentioned in the Bible. So as you are different, you need to be proud yourself. You need to be proud of your country. You need to be proud where you come from. So now only is true smartness. Just holding a God is not easy thing. So carry with you all your entire life. That is my recommendation. I'm so proud of you. This is the beginning, it's not the end. We're gonna see the future, more comes. Thank you so much again. ሚጣይም አለችበት አብራ ያደገች ደግሞ እሷም ደግሞ እስቲ ለልጆቹ የምትለውን እንስማና ከዛ ማጠቃለያ እናደርጋለን ማለት ነው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ። በድጋሚ እንደምን ዋላችሁ፣ እንደምን አረፈዳችሁ። ይቅርታ እንግዲህ የመጨረሻውን ቃል ልናገር ሳያልቅብኝ ይሄ ሞመንት ብዬ ነው። እነዚህ ልጆች ያሳደግኳቸው ስለሆኑ ከኔ ቢሰሙ የተሰማኝ so I've raised, if not all of you, most of you since you were very little. I've been here about 13 years. That means you were toddlers when I knew you. So seeing you like this, for me, it's a pride and joy. I'm very proud of all of you. Iyasu, Iyo, Jonathan, and Bernet's not here, but Bernet as well. CCA, Dilawi, and Noelie. I'm very, very, very proud of your accomplishments, but this is 12th grade. It's not a BA, it's not master's, it's not PhD. That's what I want next to your name, okay? So I know you're capable. Your parents have brought you here. We have also somehow contributed 1 or 2 days in your life, but the church needs you. Stay close to God. Find out how to stay close to God when you're in college. There's many ways. You don't have to be at a church. With COVID, there were many digital opportunities. You can even follow Kadase and prayers and sermons in English and Amharic all the way from Ethiopia or Australia. Find that church. Find that organization that brings you close to God, and stay close to His Word. Keep His Word close to you in your life on a daily basis, and you'll do good because you've already shown us what you're capable of. Congratulations. I love you all, and I can't wait what you can do. Congratulations. እግዚአብሔር ይስጥልን። እንግዲህ ዛሬ ደስታ ቀን ነው ብለን ያዝናችሁ። አሁን እየጨረስን ነው። አሁን የሚቀረን ደግሞ ወላጆች ወደ ልጆቻችሁ ጋር ትመጡና ስጦታ ሲቀበሉ ከቤተክርስቲያን የተዘጋጀላቸው ስጦታ ስላለ ደግሞ ከእናንተም ያገኘነውን ለልጆቻችን ተብሎ የተባለው ስጦታ በዛው አብረን አያይዘን እንሰጥና አብረን ፎቶ ስለሚነሱ ከዛ በኋላ እግዚአብሔር እያመሰገን ፕሮግራማችንን እንጨርሳለን። ወላጆች ከአባታችን ጋር ወደዚህ ጠጋ በሉልን ማለት ነው። እሺ ካህናቶች ወደዚህ ጋር ነውና አብረን ስጦታውን ትሰጡልናላችሁ። እሺ
እዚህ ጋር ሲቀበሉ ፎቶም ለማንሳት ማለት ነው። እናንተ እዚህ ጋር ሁሉና ከቦል እዚህ ጋር ፎቶ በኋላ አንድ ላይ ፎቶ እንነሳለን። አሁን ግን እሺ፣ የመጀመሪያው ስጦታ ተቀባይ እዮብ ማሞ። እሺ፣ እዮብ ማሞ ይቆይ ብለዋል። እሺ እሺ፣ የሚቀጥለው እያሱ ሰለሞን። እሺ፣ እያሱ ሰለሞን ቄስ ለእርሶ ይሰጣሉ ማለት ነው። እሺ፣ እያሱ ሰለሞን ወደዚህ ጋና። እሺ፣ ቄስ ይሰጣሉ። እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ አደረሰን፣ ለዚህ አደረሰን። እግዚአብሔር እድላዊት ደግሞ ትመጣለች። እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ አደረሰን፣ ለዚህ አደረሰን። እግዚአብሔር ይመስገን። የሚቀጥለው ኖዌል ተመስገን። እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ አደረሰን። የሚቀጥለው ጆናታን ታዬ። ለዚህ አደረሰን። እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ አደረሰን፣ ለዚህ የሚቀጥለው የማሞ ለዚህ አደረሰን፣ ለዚህ አደረሰን። እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ አደረሰን፣ ለዚህ አደረሰን። እግዚአብሔር ይመስገን። እሺ፣ የሚቀጥለው በእምነት እሺ፣ ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን፣ እግዚአብሔር ይመስገን ለዚህ አደረሰን፣ ለዚህ አደረሰን። እግዚአብሔር ይመስገን። አሁን የምናደርገው ደግሞ ልጆቻችን የተቀበሉትን ስጦታ ይከፍቱና እዚህ ጋር ከአባቶች ጋርና ከወላጆች ጋር የተሰጣቸውን ስጦታ ይዘው ፎቶ ይነሳሉ። የፎቶ ፕሮግራም ይሆናል ማለት ነው። Everybody open your gift and hold it in front of your priest, next to priest, and the parent is coming. We're gonna get you picture together. So everybody come in here, make a line. Yeah, come here, come here. Here. We have to talk a little bit about what you got to give, okay? What there is we give to that. Okay, come in here, everybody, make a line. That is gonna be your life, okay? You have to take with you wherever you go. So come in here, come here. She is the one who raised you. She is the one who make you to come in here today to celebrate this. This is gonna be right above your bed on your dormitory on your first year. Don't forget that. Thank you. Okay, this will be right above your bed. Yep. Protecting you. Yes. So everybody come in here, next to praise, parent next to them. So we have to have a picture. Hold it. You have to hold the picture this way. Everybody make a line and hold it this way.
Come here. Okay. Okay. Okay, hold it. Okay. And get the picture. So if you hold in God and his mother, that's it. Your life is always easy. Nothing difficult. Always more than 4 points. Wherever you go to university, accomplish everything. Because you carry the creature of this world. So you're not loser, okay? Yeah. Always a winner. Okay? If you get down sometimes, it's okay because this is about giving compassion. So you carry God and mom, you're always successful, okay? Carry with you wherever you go. And wait. Again, this will be right above your bed in your dormitory. So whenever you feel down, just look at up and house message. Don't forget. Whenever you go, carry that. If you are luggage, if you go to fly, if you go to like you have big study, a big exam, always just remember to pray in the morning and night. How you ቤተሰብ ከጎን ግቡና ፎቶ ተነሱ አብራችሁ። እሺ ቤተሰብ አንድ ጊዜ ከጎን ቶሎ ቶሎ ግቡና ፎቶ ተነሱልን። እሺ እናሳርግና አዎ ደህና ልጆቹ ፎቶ የሚነሳሉ አንድ ላይ። እሺ እነሱንም አንድ ላይ ፎቶ ማንሳት ይኖርብናል። ወጣ ብለን ወደዚህ ጋር ወጣ ብትሉልን ትንሽ ወደፊት ወጣ በሉ እስቲ ወጣ በሉ። አዎ ትክክል። ወላጅ ከፊት ግቡ እስቲ ቁጭ በሉ። ፊት ጋር አሉና ቁጭ በሉ እስቲ። ይሄ የማይገኝ ፎቶ ነው። ይሄ ትልቅ ማስታወሻ ነውና እስቲ ጠጋ በሉ ወደዚህ። እንድናዩት ወጣ በይ። እሺ ተመስገን። ወደፊት ቁጭ በሉ እዚህ ጋር። አዎ ሰብሰብ በሉ። Wow, you guys look beautiful. በጣም ደስ ስትሉ ከመቤቴ ጋር ከመድኃኒዓለም ጋር እንዴት እንደምታምሩ ደግሞ መጨረሻችሁን አሳምሮ እግዚአብሔር ደግሞ ለትልቁ ያደርሰን እንላለን። በርቱ። እሺ አዛሬ ዛና ሰለሞን የታለ? ሰለሞን ግባ እንጂ። እሺ ቸርነትስ? አቶ ቸርነት ና ፎቶ ግባ እየተባልክ ነው። እሺ እነሱ ይለመናሉ። እሺ ኦኬ እነሳና ትልባል። እሺ እህት ወንድም ካለ እህት ወንድም ጓደኛ መግባት ይችላል። እህቶችም ግቡ፣ በዛው ግቡ። ሁላችንም ፎቶ እንነሳና ማጠቃለያ ስለሆነ ፎቶ የሚነሳ ሁሉ ቶሎ በሉ። እሺ ፎቶ እንነሳ። እኔም ገባ አለ። This will be awesome, right? ፎቶግራፉን ቀስ እያልን እናመሽበታለን። አሁን እኔ ሁለት ቃል ብቻ ከተናገርኩ በኋላ ለቀሲስ ካሳሁን እሰጥና ቀሲስ ካሳሁን የመጨረሻውን ቤኔዲክሽን ማለት ቡራኬ ይሰጣሉ ማለት ነው። እና ሁለት ቃላት ብቻ ነው እንመኝላቸው ለዚህ ልጆች። የምለው ነገር ምንድነው? እግዚአብሔር በመውጫችሁም በመግቢያችሁም ይጠብቃችሁ ነው። The Lord, listen to me. The Lord is going to keep your going out and your coming in. The Lord is going to keep your going out and your coming in. ፀሐይ በቀን ጨረቃም በሌሊት አያቃጥላችሁ። The sun doesn't smite you by day nor the moon by night. እግዚአብሔር ከእናንተ ጋር ይሁን፣ ይጠብቃችሁ። አሁን ከዚህ በኋላ እንግዲህ ቀሲስ የመጨረሻውን ቡራኬ ይሰጡንና በዚሁ ላይ ሸር ይላል አሜሪካ። በሉ እንግዲህ እግዚአብሔር በቸርነቱ በምሕረቱ ደግሞ ለመጣው ዓመት በሰላም ያድርሰን። ይህንን መልካም ትራዲሽን ጠብቁት። ይሄ እኔ እንግዲህ ልንገራችሁ እውነቱን፣ በዚህ በየመንደሩ ምናምኑ ፓርቲ ብትጠሩኝ አልመጣም እና ቤተክርስቲያን ከእግዚአብሔር ጋር አንደኛ እናንተ ማርያምን ታያላችሁ፣
ትባረካላችሁ። ይህንን ማን ያገኘዋል? ስለዚህ በዚሁ አይነት ትራዲሽን እንቀጥልበት። እግዚአብሔር ለሚመጣውን ዓመት በሰላም ያድርሰንና የሚመጣውን ዓመት ልጆች እንዲሁ ለመባረክ እግዚአብሔር ያውቃል። እነዚህም በዘንድሮ ዓመት የተባረኩትም ደግሞ በኮሌጅ ደረጃ ሲሄዱ ደግሞ መድኃኔዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ በቅዱሳን መላእክቱ አማካይነት ይጠብቅልን፣ ይጋርድልን፣ ከክፉ ነገር ሁሉ ይሰውርልን እና እግዚአብሔር ከክፉ ነገር ይጠብቅልን፣ ይሰውርልን። አሁን እንዳልኩት ነው። በመውጫቸውም በር ላይ ሲገቡም እንደዚሁ ደግሞ ምንጊዜም ቢሆን ከፀሐይ ጋር ተባብራ የምትመጣ የምታቃጥል ካለች እንዳያቃጥላቸው፣ ሌሊትም ከጨረቃ ጋር መጥቶ ተባብሮ የሚመታ ካለ እንዳይመታቸው የእኛ ጸሎት ይሄ ነው እና እግዚአብሔር ይጠብቅልን፣ ይጋርድልን። እንግዲህ በአጠቃላይ ሁሉ ነገር ተነግሯል። ለመጣው ዓመት በሰላም ያድርሰን። አባታችን ብለን እንጸልይ። አባታችን ሆይ በሰማይ የምትኖር ስምህ ይቀደስ፣ መንግሥትህ ትምጣ፣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁም በምድር የዕለት እንጀራችንን ዛሬ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉንን ይቅር እንደምንል፣ አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግሥት ያንተ ናትና ኃይል፣ ምስጋና ለዘላለሙ አሜን። እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ ቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን። በሐሳብሽ ድንግል ነሽ፣ በሥጋሽም ድንግል ነሽ። አሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሆይ ሰላምታ ላንቺ ይገባሻል። ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ የተባረክሽ ነሽ፣ የማኅፀንሽ ፍሬ ኢየሱስ ክርስቶስ የተባረከ ነው። ጸጋን የተመላሽ ሆይ ደስ ይበልሽ፣ ሁሉ እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና ከተወደደው ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረትን ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይ ለዘላለሙ አሜን። ሁላችንን ከክፉ ነገር ይጠብቀን ይሰውረን፣ ለሚመጣውም ዓመት በሰላም ያድርሰን፣ ክፉ ነገር ያርቅልን፣ ደጉን ያቅርብልን። እግዚአብሔር ይጠብቅልን። እንግዲህ ማሳረጊያ አንድ መዝሙር እየዘመርን ፕሮግራማችንን እንጨርሳለን። ስለማይነገር ስጦታ እግዚአብሔር ይመስገን፣ ቸላላለን አምላክ ስንጓዝ ማዕበሉን አቋርጠን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን ዘምሯ። ስለማይነገር ስጦታ እግዚአብሔር ይመስገን፣ ቸላላለን አምላክ ስንጓዝ ማዕበሉን አቋርጠን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን፣ የሕይወት እስትንፋስ ዘራብን ሕያው እንድንሆን። ይህን ያደረገ አምላካችን እግዚአብሔር ይመስገን፣ ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን፣ ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ቸላላለን አምላክ ስንጓዝ ማዕበሉን አቋርጠን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ንፋስን ገስጾ ማዕበል አቆሞም ያሻግር። የዓለም ፈተና ቢበዛ እርሱ መጠጊያችን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን፣ ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ቸላላለን አምላክ ስንጓዝ ማዕበሉን አቋርጠን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ዳግም እንዳንሞት በሞቱ ሞትን የረሳልን የምንመካበት ትንሣኤ ሰላሙን ሰጠን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን።
ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ሸዳዳ ለኖርዳን ስንባል አመኑን አጣጥለን ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ነፋስን ገስጾ ማዕበል አቁሞ የሚያሻግር የዓለም ፈተና ቢበዛ እሱ መጠጊያችን ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ማዕበሉን አቋርጠን ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ዳግም እንዳንሞት የምንመካበት ትንሣኤ ሰላሙን ለሰጠን ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ስለማይነገር ስጦታው እግዚአብሔር ይመስገን። ቸል ያለን አምላክ ስንጓዝ ማዕበሉን አቋርጠን ማዕበሉን ተቋቁሜ የጌታዬ እናት ነሽ ኃይልን ያደር ሰላም ይናፍቀኛል ስምሽን ሳልጠራው ስቀር ማርያም እንዴት ቀራለሁ ከመንገድ አደራ እናቴ አስብላለ ከእኛ ጋራ የፍቅር እናቴ ሰላም የፍቅር እናቴ ሰላም ይናፍቀኛል ስምሽን ሳልጠራው ስቀር ማርያም የፍቅር እናቴ ሰላም የፍቅር እናቴ ሰላም ይናፍቀኛል ስምሽን ሳልጠራው ስቀር ማርያም ዝማሬ መላእክት ያሰማልን ያመስግን።